Amen. Tuni ciang lo a hong i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Ni 4 sung bang Topa na hong ompih in a, pawlpi hi a, pawlpi tuamtuam panin zong in a, hi a, Indianapolis a om kei sungah kong it u le naute tampi tak nong kikhop manin a, mi tak lungdam ung. Ko zong bangmah cingtakna nei lopi kong nong sak uh zong lungdam hi ci kong gen masa nuam. Ciangin a, teng a siate, hong siate, zite hi zong, pawlpi tuamtuam, pawlpi kem, sia siamahte, pawlpi tuamtuam pai nong pai na pi ta in a lungdam ung ci zong gen nuam hi. Na, Pasian in a hong deihsak leh, a hun a hun in a kimu zel ni. In a, tuni in a, i leitung a i pawlpite a kibat loh hang, vantung ah kibang ta ding hi. Amen. Vantung ah kua pawl, kua pawl ci om nawn lo ding a, Jesu Gumpa le Topa a sang khempeuh vantung gam ah mun khat ah i vekin a kipawlkhawm ta ding a, worship te kipawlkhawm ta ding a, Pasian kiphat ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua ni a lamen in a ngak in a omte hi manin a i Pasian in a minthanna ngah ta hen. In a tuni tak in a kei themkhat ka gen lam ah, tuni sang zong in a, ka gensa tawmkhat hong zom nuam ing in a, ei mi tampi takte in a Israel gam i pai nuam in a, a hiang in a i pai zo nai lo in a, ni khat ni ciang bel pai veve ding maw, kum 1000 mante bel Israel gam ah a pai veve ding hi hang, a hiang in a tu in a a pai zo nai lo tampi tak hi a om hi manin tuate a ding in a, tutung Israel gam ka paina thu tawmkhat hong hawm sawn nuam e maw. In a, Tulsa panin a, Israel gam pai ding ci-in a, 2010, 2011 khawng a kipan ko thu ngen e. Thu ngen in i pawlpi bu in a Israel gam ah va hawh ding ci-in a, thu ngen ngen in a. A hiang, tu lai ciang a e, ISIS te hong tam mai ciang a, ut nawn kha lo in a. Lau pian e. Tua ciang, thunget khawl pian in a, ngen pha nawn lo. A hiang Pasian pen, i thungetnate pen hong za gige in a, en i mangngilh a, en i khawl hang Topa khawl lo hi. Tua in a, tukum, Kawlgam ah ka ciah uh ciangin a, Pasian in a, i thungetnate hong mangngilh lo hi manin a, vuahte maw, pawlpi mite uh vuahte nupi khat in a, Israel va pai un nong ci e. Tua leh ko zong, pai nawn dah nung e ci. A sum tawng a bel lau pianpian e maw. Pai nawn kei nung e, ci-in a, nidang a zong, kum 2000 kum a zong pai ngei khin ko ciangin a, pai nawn kei mai nung cih dan khat a gen e. A hiang, aman hong ci teitei in a, bangmah hi leh, keiman a bei khempeuh sin ning in a, mi khat pen Kawlgam sum teng 30 in a maw, mi nih ciang teng 60 in a, keiman si ding hi, pai un ci ko, Tulsa ka ciah nading uh zong a vet a ka gelsa uh, lenmah zong ka leisa uh ciangin a, i khel thei kei teh kong ci a hiang, aman bang ci hiam cih leh Tulsa koimah tai kei teh. Tua manin pai un ci. Ciang a, na lua koi ciang a, amah kiang a, aw le ci, aw le ci na. Tua man liang letbat leisa khempeuh pen cancel in a, hi Tulsa ka ciah nading khempeuh cancel in. Ni kua ni a Tulsa ka ciah ding pen, ni kua ni a, Egypt ah pai maw. Tua na, themkhat a hun, a pai nai lo tampi tak ki om hi manin a, tu na Kawlgam pan a Israel pai ding a hong zaw ding e. Tua na, na lungsim uh tawh hong pai pah uh la maw. Zangkong pan a dingkhia in a, Egypt ah pai in a, Egypt ah Cairo maw, a khuapi Cairo ah vanleng tawh va tu in a, Qatar Airline te, vanleng tawh pai in a, Qatar Airline ah pen Muslim te bekbek maw, a lutun vive in a, ei bek a lutun lo i ciang ei zong i lu pon, dial khat tawh tun pong e maw. Tua na, a lutun te lak a lutun lo i om te nuam lo i ciang ei zong i lu tun ei pong in a. Tua leh Cairo ah va tung in a, Cairo ah tua ni zan in a Pyramid Hotel a cihna va tung in a. Tua teng a tua ni tak pen, tembaw pi khat tawh Nile gun ah, en ding a pai lo ciang a, Nile gun pen, tai 4000 le tai 100 sau maw. Tua in a, tua tengah tembaw lianpi khat om in a, tua tembaw lianpi tungah nitak an ne in a, tua nitak an nekna kawmah lam tuamtuam kilak in a, a lamte pen siam thei lua hi ve. Nidang lai pek a, Topa Jesu hun lai pek a a lamlamte a kizomzom, a kizomzom i ciang a lam dan uh bang pen maw, nasia lua hi ve. Muhna poi lua. I ciang a pei zialzial mah, a kikhup mah, a kikap mah, a kikhup ciang a mei a tuam, a khut a kahte mei a tuam cih dan a, mei a tuamtuam khawng om zialzial in a, an nek kawm a, muh nop ziahziah. Tua in a, ka tourist guide pa na bang ci hiam cih leh, Tuiphum pa Johan, a lu a ngawng a kitan zah dong a, lam, kumpipa i tanu a lamna mun hi. Tuiphum pa Johan lutang a kitan, ngawng a kitan zah dong a, a kipawi a kilakna mun hi ci-in a, en ciang bangin i lungsim bang hi diak lua khat om. Tua in a, a dawn pan zongin a, na mun ki-en thei. Tua ciang Cairo khuapi pen zan a kipai i ciang a maw, Cairo khuapi pen hoih mahmah e maw. Tua in a, tua na mun tungah, tua nitak pen an ne in a, lam tuamtuam khawng ki-en thei maw. Ciang, a zing ciangin a pyramid en e, Egypt gam ah pyramid pen nidang lai in a, a kumpite a si uh ciang, a kumpite pen a muat lo ding a zaki tawh koih in a, tua tungah a kumpipa a si uhte, a nasemte a hing tang a, a neih a, phum hi zen, ana a neih dan maw. Tua pyramid-te tawh sin cip in a, golpipi hi, pyramid khat ciang hi zat kuat khat bang lian. Tua in a, tuate a golpi thum bang om in tua tengah va en kawikawi uh kiciang in a, tua tengah zong ka la uh zong va tuang e. Ka la uh tuan zong baih mahmah kei. Hong lawn thal dektak. Let hak lua hi ciang a, a nungzang pen hi ciang kul hi ciang a maw. I tua, kitu thei lo ve. Kul le la, hong lawn thal dektak, dak le la, a nung. Ka la uh tuan zong baih kei. In a, amau pen ka la uhte pen, ni sa lak a om den hi ciang a, tui tawh kisil ngei lo hi ciang a, uih lua hi ve. Na uih hi ve. Maw ka la uh tuan zong a uih dan kici thei lo. Tua ciangin a, Egypt gam pen mi tam lua mahmah in a maw. Million 90. Million 90. Maw, million 90 pha in a, Cairo khuapi bebek a om pen million 20. Tua ciang a mi pen tam cih ta a tam. Maw, kiphun natnat e. En a, a gam uh pen, a leitangte uh pen cing zo nawn lo e ciang a. Maw, bang ci hiam cih leh, a hante uh la amau Muslim-te ciang a, a hante uh pen phiat ngam lo e, kum 1000 bang a kha om hi cia, um e ciang a, phiat ngam lo e ciang a, inn tenna ding inn mun khawng a nei zo lote pen maw, tua han lak a teng e, han lak a teng ziau in a, a hante i tung pan a, buh lam lam bek in a, han sungah mi a dim a teng. In a, i ette maw, ei bang Pasian hehpihna tawh han sungah teng cih bang om sa hi maw. In a, han sungah teng in a, tua a khua pen bang ci hiam cih, City of Death, misite khua ci. Ei lai. In a, a innte uh pen, Kawlgam bang hi leh cu caw lian tuat dan tam tak om in a, a innte uh pen, hih ci dan a pi khau ka teh cih bang om se lo in a, amau lam a okay ciang ziauziau in a, hih lam a sawi tawh, hih lam a sawi tawh, a utna peuhpeuh sawi in a, inn khat le inn khat bang pen kinel sa om hi lian. Tua bang hi in a, tua ciang a innte uh pen man lo bibik, man lo bibik a om. Tua leh bang hang a man lo hia, man lo a bang hang nusia hia ci ka dot leh, bang ci hiam cih leh, amau pen kumpite kiangah a tax pe nuam lo e. Maw, a khuan pe nuam lo e ciang a, man na hi leh a khuan tax a piak kul e ciang a, a man lo dan a kinei in a pe lo. Dan a man dan pekpek a om maw. Tua ciang, Cairo khuapi sungah a khua lai zang a bang om hiam cih leh, Egypt kumpite i a nuangte maw, mummy a cihte, mummy a cih, a ziang, a si thei lo ding a, a kibawl, a misi luangte, hi ciang a tunte, puan tawh a zialte maw, tampi in ah, tua kumpi khat pen kum 10, kum 9 kumpi so in ah, kum 19 amah pen si ci maw. Tua pa a minthang mahmah tua King Tukhama a ci, tua i a hang a om ve. Tua te khong zong en tu ciang ko ve, ka et na uh pen bang hiam cih leh, Mosi Egypt gam pan a paikhiat ding a phal mahmah lo Pharaoh maw, Pharaoh a luang mu nuam uh ci a, ka dot uh ciang tua a luang ong lak, Ramses second ci maw, tua a luang ong lak in ah, tua a luang zong pen amau ei khamtungte dan mah a, mi si te pawl hi maw. Mi a sih tek ni 70 ciang vui pan. Tua ciang a, a mi pen a keu cip dong a koih in a keu cip sak phot in tua khit ciang a, tua zatuite tawh zut in a, tua ama mi a cih a tumna te tawh tuam in a, misi kuang sungah koih e maw. Tua te khong nidang lai in ah, Lai Siangtho sungah i sinsin ahi, Mosi Kanaan gam panin ah Israel mite a paipih ding ciangin a phal lo, kumpi gilo mahmah, tua te khong pen Lai Siangtho sungah i simte pen a taktak mah a om hi cih pen i mittangin mu i manin ah tua te khong zong i muh ciangin ah i Lai Siangtho pen a mawkmawk ah ki-at hi lo in ah a taktak mah hi cih pen nakpi takin hong theisak hi. Amen. Tua khit ciang ka paina uh pen ni 11 bang sawt in ah, themkhat ka ciapteh teng hong gen semsem ding in ah, na za nuam lai uh hiam? Ka ciang Egypt ah mun khat a pai lai in tua teng ah pen Mosi in ah thukham nam 10 suang pen a lahna Tihna mual maw, Tihna tawng, Tihna mual a pai in ah, tua teng bel a pai to lam pen nai 4 sawt in ah, a ciah lam pen nai 4 sawt i ciang ah, ko nupa bel ka tate in ah hong ngai lo in ah, hong paisak lo. Tawl lo ding ka hi ciang ah maw, a lampi cih bang om hi lo, suang tum tung ah a kipai to zih hi in ah, a pai phei lam bekbek pen tai 5, tua khit teh a kah to lam bekbek pen tai tampi tak pha i ciang ah ka tate in ah a lam kal lak khong ah tawl lo kha leuteh ci a, ko nupa bel hong kingai lo i ciang ah pai kha lo e. Ena ka tate pai to in ah a dawn dong ah maw pai in ah, tua sungah thu va ngen in maw, zingsang ciang hong ciah kik in ah, tua Tihna mual nuai ah bang om hiam cih leh biakinn minthang mahmah om in ah, tua biakinn pen Saint Catherine Church ci in ah maw, tua khua pen Saint Catherine City ci in ah, tua teng ah bang hang a tua minthang hiam cih leh, tua teng ah numeino khat om in ah, tua numeino nu pen a mel zong hoih mahmah, pil mahmah in ah, kum 14 pha in ah, a min pen Durisha ci in ah maw. Tua numeino nu pen a kumpi ulian mahmahte i a tanu hi. A tanu in ah tua pen aman Jesu um e, Jesu um in ah a mang a Topa Jesu tawh kiho kimu in ah, Topa Jesu in ah hopihpih in ah thumveina ciang ci a mawk ciang ah, tua a numeino nu pen Topa Jesu in ah khutbuh khat pia, khutbuh khat a khut ah bulhsak. Tua leh a zingsang a khanlawh ciang ah a khutbuh pen a khut tungah om ci. Tua ciang ah aman Jesu pen up cihtak a um ta ahih ciang ah, amau tua hun lai pen milim ta tung biak hun lai hi in ah maw. A pate kumpi uliante in ah hih bang a tapidaw Jesu a up ding pen deih lo e, na sa lua, a mai uh zum lua ahih ciang ah, a pa in ah thongkiasak in ah, tua a thongkiatna pan ah thukhenna ngahsak in ah, thukhenna a ngawng tan ding ci in ah thukhenna pia e. Tua ciang amah pen thong sungah kia in ah, tua a ngawng a tan ma zong bawlsia in ah, satgawp in ah, tua a satgawpna a otna aw pen mi tampi tak in a zak ding ah maw, mi zasak ci. Tua in ah, tua amah a ngawng a kitan ma in ah mi 1100 bang Jesu um ta ci. Tua ciang ah amah tungtawn ah mi tampi tak in ah Jesu Kumpa le Topa in ah sang ziahziah ahih ciang ah, a tawpna ciang ah amah pen a ngawng kitansak in ah, tua leh a tan khit ciang ah, a luang pen hi a, thong sungah koih in ah, vui nai lo ahih ciang koih in ah, ni 20 a phak ciang ah tua a luang pen mang ci. mang in ah, tua le a gen dan a, tua khit kum tampi khit ciang a kumpinu pen tapidaw hong suah ahih ciang a, a gambup ah tapidaw, a na tak ah tapidaw suah ding ci e. Tua ciang a, tua a tapidaw a suah ciang a biakinn khong kilamsak e. Tua laitak ah phung, tapidaw maw, Pu Jahante kiang ah kihopih in ah, tua a kithatlum maw, naupang nonu, numei nonu i a luang pen mual dawn a koih ung, tua in a va la un ci. Ciang a, a va la le va om takpi ci. Om takpi na ciang a, amau tua a luang pen la in a tua biakinn sung a, tua biakinn mun ah vui in a maw. Tua a biakinn sung ah tua a numei nonu i a khutbuh om lai maw. A khutbuh pen manbung sung khat ah kilah maw. Tua in ah, nidang lai in ah Pasian thu umte nuntak zia maw. I ngaihsut ciangin ah tuni in ah ei Pasian thu up khawngte pen bangmah cihtak lo e. Ei ze-etna i thuah khawngte, i kitottotna khawngte pen bangmah cihtak bel lo hi maw. Mi ahih leh ngawngtan zah dongin ah Jesu sangin ah Jesu nungzui ding a khensat ahihna maw. Tua pen ka lungsim hong sukha mahmah hi cih hong gen nuam hi. Tua hi ciangin ah Israel gam a va pai hi in ah, Israel gam pen, Egypt gam pen keucip in ah, tuate kong gen ding khat lai ah, Egypt gam ah bang mu lai ka hiam cih leh, Abraham i khuapihte om lai. Abraham in ah, Pasian in ah Abraham kiangah, na khuapihte, na beh, na phung kiang panin ah paikhia inla, kong lahna gamah pai in ci ven maw. Lai Siangtho i ciamteh lai a. Tua lai-ah a khuapihte, a beh a phungte maw. Tuate pen a min pen Bedouin ci, a min pen Bedouin ci na maw. BEDOUN maw. Tua dan a ki-at in ah, tua a khuapihte pen, amau pen Abraham a paikhiat khit teh a nusiat a khuapihte pen hih ci bangmah a om lai maw. Tu dong hih ci bangmah a om in ah, bang sem uh hiam cih leh, bawng, kel khawng cing in ah, tuu khawng cing in ah, bawng khawng maw, tuuno khawng cing in ah, tua leh a innte uh pen cucu zat kuat dan a maw, puanbuh khawng lam ziau lel, ci ciang a, tua than pen khawng tawh maw, ong khet khawng tawh i bang a buh lam in ah, cucu zat kuat Kawlgam ah na mit kha na maw lai. I teng i pai ci Kawlgam khawng na mang mit kha le, cucu zat kuat a innte dan lian maw. Tua in ah amau pen ID nei lo. ID ci ta i thei ven maw, ei matpung ten khawng zong nei lo, ID zong nei lo in ah, koimah pai thei lo a, hih bang a om cipciam in ah, tua teng ka muh teh, keimah amau tawh mah kizai lai ka hi ve maw. In ah, tuate ka muh teh bang phawk hi hiam cih leh, Abraham Pasian i a sap in a paikhia kei ahih leh, amah zong tua bangmah a nungta lai ding a. Eite tuni in ah upna pa ahi maw, Abraham bang pen om lo ding a maw. Tua in ah, tua ka ngaihsut teh tuni in ah Topa Pasian in ah eite mun khat panin ah paikhia in hong cih leh i paikhiat ding thupi maw. Amen. Ahi lo na mun panin ah hih gamtat hoih lohna, i zong zu nekna, i zong thaikapna mun panin ah Pasian in paikhia in hong cih leh i paikhiat kei leh, Abraham khuapihte mah bang a zong cip ding in ah, bukno sungah kel peuh cing a i om khak ding pen a lauhuaipi khat ni maw. Tua in ah hih tungtawnin zong ka nuntakna Topa Pasian in ah hong sap le hong sapna a za thei ding i nuntak ding pen Topa Pasian in ka lungsim hong phawksak mahmah hi ci hong gen nuam hi. Hi ciangin ah tua ka pai sung uh ah, Egypt gam bang ah, la den a kong cih a masa lau pian a pai nuam lo hi ka cih mah bangin ah, a lauhuaipi mah hi in ah, ka paina khempeuh uh ah, galkapte nong cing in ah maw, escort tawh pai in ah ka mai uh ah, jeep khat dim, galkapte pai masa, tua khit ciang ko pai, tua khit ciang ka nung pan ah galkapte nong cing in ah, tua Santuipi a kan ma deuh a, Santuipi kan ma deuh a, Mara tuikha a cihna maw. I thei lai hiam? Mara tuikha a cihna santa a, a tuikhukte zong om lai maw. Tua santak a ka pai uh laitak pan tuikhuk thum om in a, hihte pen a kha, tui kha in a ciang a, Topa Pasian in a ciangkhut sing khat khesa in a, a tuite khumsa a cihna mun hi hong lak ngiat. Tua laitak ka et laitak uh bang a, ka gei ah tua galkapten hong dinpih, thau ta hi bang a hong dinpih in a. Amau bel a lau lua hi ve, ei bang a lau huai lam zong thei lo in a maw. Hih lam kong hei zel, i hei le zong amau a thau tawh hong hei phei in a. Amau bel a mai kituam bi ve e. Tua in a ko bang mawhna buai sa in a man kizek phei zel. Min lau mahmah ta la ko lau se lo. In a tuikhuk sung a hi ciah en suk le amau zong tua teng a om neh suk e. Hi ciang a, zun kong suak in a, hia lam pai na, amau zong i zun dan amau paipih kei in. I khan sung a hi bang a, galkap hi zah ta ung cin hun zong om ngei lo hi ciang zong nuam zenzen. Kithupi kei maw. Ciang Santuipi a kanna mun khawng zong kimu. Tua khit teh Elim ah, Abraham te na, Elim a tun ciang a, tua nisuh kung 70 mu hi ci ven maw, Lai Siangtho sung. Tua zong, tua teng a zong va pai in a, a singkung zong 70 bang na om liai guai lai maw. Tua khawng zong kimu. Tuate, tu na, tua pan a, Israel gam a pai phei in a. Egypt pen keucip a hiang a, Israel pen hing dildel maw, a mual dawn dong a hing in a, a mual dawnte ah zong tuunote pen bawhcip tep in a maw. A gam uh pen kibang vet nawn lo, Egypt le Israel pen. Pasian in a, aman a thupha piakna mun i tun ciang maw, na khempeuh hing suah ta e maw. In a, a hiang Israel mite pen maw, gilo mah. Gilo ngiat maw, gilo in a. Ko mi 13 ka pai uh. In a, ko sungah a makai pen, siapa pen a makai dan a tuat hiam maw? A makai dan a tuat hiam, amah pen sit cip tawh a sit e. Ko dang teng bel hong sit lo hiam, amah bel a sit dan kici thei lo maw? In a, a man khempeuh ta, bang om hiam ci a, a sanna maw, a sumbawm dong a, ID dong a, a beh. In a, amah pen sit pha deuh in a. Migilo sapian hiam bang hiam. Kibang sa hiam. Amah pen ko makaih i ciang a maw, thusit thuak ngei. Ka hi, in a, Israel te pen, a mi pen neu lenglang in maw. Ciang a gilo mahmah hi. A bel dong ko kiphasak ngiat a maw. Ko ve leitungah ko ve hi uh. Ko minamte pen Pasian teel tuam hi uh. No a bang hi lel lo hiam cih dan khat a hong sitsan hi maw. Ei a nang teng khempeuh pen mi hi lo bang dan khat a hong sitsan. Tua in a nuam khol lo maw. Tua khat om ka, ko mai feeling hi sam maw. Amah bel kam khat zong bel ci sam kei maw. Tua bang ko gei te bang ci ka ci na di zong om kei. Tua yang a, siapa pen na sit mah pa i ciang a tua tawm khat ciang a, ka tate kiang bang, no bang hiam pai hiam ci. Oh, ko ka pate ka nute tawh hi teng a, khua en ding hong pai ung a ci bang pen. Na tau hiam hite khong ci sit go e maw. Tua in a, tua dan khong a, a lungsim uh pen, mi pen neu et tua, tua kibang sa pong hi na. Tua pen, i khiat la zong Topa nong maisak e la. Tua Israel gam ah va pai phei in, tua Bethlehem a zan thum maw. Tuate, Nazareth khong zong pai, tua lam ah bel, Galilee gun gei khong ah zong pai. Tua ciangin a tongpaw di tana ci, mualtung thuhilhna a genna san khong ah zong pai. Tua ciangin a Peter uh kiangah Topa Jesu na kei nong it hiam ci a thum vei a dotna khong zong pai maw. Tua ciangin a mi 5000 a vahna mun khong zong pai. Tua ciangin a Peter uh te inn khong zong va hawh ung ei. Tua Lai Siangtho ah i sim khempeuh pen maw, a taktak hi ei ve. En vantung gam khong i sak reng ding hi hen lo. Ina Peter uh te inn khong a zasan ngawina khong zong om lai maw. Ciang, Peter uh te, Johan te a khua maw, Kapernaum khong zong va pai. Ciang Jordan gun khong ah zong, khe khong va sil le maw. Ina, te Galilee gun ah zong Topa Jesu gun tungah, tua, thu a hilhna maw, khawng zong ah tembaw va tuang in ah, a teng khawng zong va pai kawikawi in ah, te, Jericho zong va pai maw. Jericho ah pen Zacchaeus theitek tungah a kahna a singkung zong om lai. In ah, hih lam ka bung khat in ah, tua singkung pen Zacchaeus a kah to in ah, Topa Jesu in ah Zacchaeus hong kum o ci ahih ciangah, tua singkung pen minthang mahmah e maw. Minthang mahmah ahih ciangah khatvei si khin in ah, po kik leuleu in ah, khatvei si leuleu in ah, meng kik zel in tu a khang thumna bang hi ta ci. Ahi hangah tua singkung pen Zacchaeus a kahtohna singkung ahih ciangah minthang mahmah e maw. Tua khawng kimu thei, tua ciang Tanluan mual khawng zong pai, tua Tanluan mual pan in ah kum suk in ah, Gethsemane huan khawng zong va hawh maw. Ciang, tuate hi, Topa Jesu a kahna maw, Jerusalem khuapi en in a kap hi a cihna munah, biakinn khat kilam in ah, Topa Jesu khitui luang hi cihna, a biakinn tungah a khitui nih kikaihsa in maw, khitui lim nih kisuah in, tua pan ah, tua Jerusalem khuapi en thei in ah, tua Jerusalem khuapi, Golden Gate a cih maw, kham kongpi a cihna mun pen Topa Jesu Hosanna ci-a gualzo ta a, a lutna mun hi in ah, tua mun santak pen tu laitak in ah, a kongvang pen maw khak cip hi. Khak cip in ah, okay, tua ciang cip in ah, a sunglam ah zong, inn, a sunglam, a kulh khuapi a sunglam ah zong maw, inn khawng kilam in ah. Tua ciang a kongvang gei ah pen han om e. Han om in ah, bang hangah a kongvang gei ah han om hia ci-a ka dot uh leh, Judah te in ah, Topa Jesu pen gumpa le Topa in sang lo hi ven maw. Tua in ah, Topa Jesu pen khatvei hong kum kik ciang tua Golden Gate pan ah hong lut leuleu ding. Hosanna a cihna gate mah pan hong lut kik ding hi ciangah, tua hong lut theih loh nading a, tua amau pen a pang ci zen lai ve. Tua amau kiphum ding in ah, thawh kik ni ciang maw, Topa Jesu hong lut ciangah amau a lut theih loh nading a kong ah a pang ding ah a kiphum ci. Zen lai ve. Tua ciang Tanluan mual hi a pang teng ah bang om hiam cih leh, han om leuleu. Tuate bang hang hih teng ah zong han om hiam cih leh, Topa Jesu Tanluan mual ah hong kum kik ciangah a masa pen ah a dawn nuam teng tua teng ah kiphum maw. Tuate hua lamah pen a pang ding teng maw, a khak ding teng. Tua bang a mi pen kiphum zihziah maw. Tua in ah, muhna huai peuhmah hi ve. Tuate, Peter Yu, Topa Jesu a nial a maw, a nial ma deuh a, a khuang ci ven maw. Tua a, Peter Yu in ah Topa Jesu a nialna mun ah zong biakinn khat kilam in ah tua teng ah bang om hiam cih leh, a lim veve kisuang hi maw. A biakinn tungah zong a lui, a lam khempeuh tang a lui veve, a lui veve kisuang suk in ah, tua bang mu thei hiam cih leh tua teng ah maw, Topa Jesu tawh a kimu peuhpeuh pen man nei maw, zong minthang hi ve aw. Topa Jesu in ah a sihna leitang zong kizuak thei maw. Topa Jesu tui a kiphumna Jordan gun tui zong kizuak thei. Tua ciangin ah Topa Jesu pianna khua om suangte tang khat ciang peng a kizuak thei. Tua ciang Sihtuipi ah zong va pai in ah, Sihtuipi ah ka innkuan uh a, kei bang tui kihta kei ci liang maw. Kei nangawn tui tungah lam thei ve. Ka lawmte na hong sawn suh gawp in ah kitum thei lo maw. A tui pen al lua, al lua i ciangah, ci sangah a zah tampi al zaw i ciangah maw. Tua sung buante la in ah, buan nawngte la in ah maw. A buante zong pen al lua i ciang puih thei lo e. Tuate pen ka mai tang bu bang kinuh zihziah in ah, tua pen mi khempeuh in ah hih buan kinuh leng i cidam hi ci-a upna nei i ciangah, tua buan pen la in ah, maw, cucu ei ta tho in ah zuah leng a kikhawng i zen in ah, kong gen nopna, Topa Jesu pen a khuapihte, a mipihte in ah sang lo in nial hi ta leh, Topa Jesu in ah a khuapihte pen tuni nong vah hi. Bangci vah hiam cih leh, ama khua pan ah a piang khempeuh maw, na dang mahmah sep kul lo, a piang man khempeuh zuah in a sai neu khat puan le zong a kikhawng dih zen hi. Buan bekbek zuah le zong a kihau zo dih. Maw, ciangin ah, lopa a kipan, lei a kipan maw, suang a kipan tute, Kana khua, tui pen sapitui a suahsakna mun ah zong, sapituite pen kikhawng lua hi mai. Min lei ziahziah mun dang a sapituite ci-in ah min, kuamah zong deih khol lo ci-in ah maw, tua teng pan a, mualdawn pan a, sapitui lei bekbek maw, leingah zu lei bekbek pen a dawl a tul, a tul a hi. Tua in ah, tua khua pan a piang leingah tuite khempeuh man nei e. Tua in ah, Israel mite pen bang a nungta hiam cih leh, tourist a pai khempeuh in ah sum puak in ah, tua a sumte tawh nungta maw. Tua khit teh a pai khempeuh in ah a van zuahte uh lei in ah tua tawh nungta. Tua in ah Topa Jesu in ah a mipihte in ah singlamteh tungah khenlum in ah khailum ta leh, a mipihte pen tuni dong a va ahi ve. Amen. Tua in ah amah a nialte nangawn va ahih leh ei a um ngeungeu a Jesu Gumpa le Topa, tuni, tu sung tengah a sang ziahziahte bang Topa Pasian in hong na vah lo ding hi ve. Amen. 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 A um lote zong vah ahih leh ei a umte nasia takin hong vah zaw lai ding hi. Hong vah khin hi. Hong vah lai ding hi. Mailam ah zong hong vah lai ding. Amen. Tua in ah lungkia lo a Jesu nung pen zui ta hi. Tua banah Pasian na zong sep ta hi cih pen hong gen nuam hi. Tua in ah hih tengah khangno tampi tak om uh cin, tutung khangno tampi takte Jesu Gumpa Topa a sa nop ka lungdam hi. Kei bang kum 16 ka phak in ah Jesu Gumpa le Topa sang hi. Jesu tawh ka kimuh a kipan tuni dong Topa Pasian in hong vak in ah, Jesu tawh kimuh ni a kipan mi manpha suak. Amen. Amen. Tua in ah, mi manpha na suah nop uh leh Jesu tawh kimu un la, Jesu kha suah lo ding, len cinte leuteh, mi minthang, mi manpha suah ding hi uh teh ci hong hanthawn nuam ing. Amen. Amen. Ciangin ah, Israel gam panin ah, hua lamah Jordan ah va pai phei in ah maw, Jordan pen gamdang khat hi leu maw, thakhat ah gam thum tak a kikup phei hi maw. Jordan bel, mi a kahbiate tenna, oh, cite Edomte khawng, Moabite khawng ci dan maw. Jew ahi lo, Judah ahi lo khempeuh tua tengah teng maw. Tua in ah Jew-te pen teng lo, a ham ci leh tua tengah pen kahbiate tenna hi na. Ahi hang amau pen kilem cih tak a kilem in gal om lo ci den. Amen. Amau tua bang a minam kim om napi in kilem cih tak a kilem in ah, a sipuau zong hoih ngiat ci maw. Mi pen za a 50 pen mipil suak ci maw. A naupangte bang pil cih tak a pil ci maw. Tua in ah, tua tengah, bang khawng om hiam cih leh, Hermon mualdawn a va kah to in ah maw, Hermon mualdawn pen sang mahmah. Tua tengah vo om zihziah e maw. Tua tengah vo zong va kah to, tua ciang Jordan panin ah hih lam en pei a hi leh Syria te hi ta. Tua teng Lebanon khawng hi ta. Tua teng Syria ISIS te omna maw. ISIS te khuanawl zong pai lai maw. Tua teng ISIS te a lau a, a tai bekbek Jordan ah refugee a tai bekbek pen, mi pen million 2 om ci ciang e. Million 2 refugee maw. Ei bek refugee kisah leh, amau bang refugee tam lua in ah, immigration zumte ah mi pen kitan si zihziah maw. In ah tenkuan a ngah ding a siau maw. Tua in ah leitung ah refugee tampi tak i muh ciangin tuate a dingin ah thu i ngetsak ding zong nasia tak in ah maw. Tuni in ah hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah a tawpna ah koi pai tuam cih leh, Nebo mualdawn ah, Mosi in ah Kanaan gam ngal et in ah, amah pen Kanaan gam a lutsak lo in ah, tua panin ah amah nuntakna, Topa Pasian a lakna mun maw, tua pan tehteh in ah Jordan gam khempeuh hong ensak in ah, tua pan ah ko zong, ka Yese nu ni 21 bei ta i ciang ah, tua pan ah, Jordan pan ah, Paris ah piantit ah pai in ah, piantit ah nai 8 sung tawl nga maw. Tua pan ah piantit pan ah Paris pan ah, Atlanta ah hong pai ka leh Atlanta hong tu in ah, Tulsa ah, tu in ah, Tulsa hong tu in ah, tu in ah Indianapolis tung kik hang hi. Kikal ah zong gen nop tampi tak om lai maw, ahi hangin ah i hun nin cing lo. Ahih manin ah siapa zong thu gen nuam ahih ciangin ah maw. Lak nuam na sa hiam? Ni khat ni ciang zong pai lai ding maw. Leitung i nuntakna sung a pai lote zong ni khat ni ciang kum 1000 man te zong kipai lai ding maw. Tua ni ciang khangnote bang tua Haifa a cihna munah maw, college sang nasia mahmah, minthang mahmah om ci, tua tengah zong sang a kah nuamte bang tua tengah kikah thei. Tua te khawng. Tua ciangin ah tawm khat kong gen nop laina, upna pen a tuamtuam om hi maw. Ei tun ei pawlpi khawng i kikhen hang i up pen Jesu hi ven maw. Amau pen a tuampi khat, hih Jordan umte na bang um hiam cih leh, Mosi sungpa maw, Jethro min tawh a kikawm om hi lai. Ei maw Jesu bek hi lai. I kikhen zaw ei hang Jesu bel hi den. Amen. Tua mahmah thupi maw. Tua khit ciang mun khat ah Baha'i a cih upna khat om e. Tua pen kamsang 19 om hi na. Tua ciang ni pen kha khat ah ni 29 om. Kum khat ah kha 19 om. Hi na. Tua biakna khat om leuleu maw. Tua ciang ah amau pen a siangthona pen bulphuh hi na. A biakinn gei uh khawng pen pa huan om hi na, a pate zong lo thei lo. Siangtho ngiat ding, mi khempeuh pen siangtho sitset ding cih amau upna maw. Tua sianthona tawh Pasian mai a zo huan khat om leuleu maw. Tua dan khawng zong om hi na. Ei hi leh tuni na Jesu Messiah maw, Messiah Jesu pen Gumpa le Topa a sang thei a Pasian in ei tuni na hong nuntaksak mahmah lungdam hang. Amen. Hih Israel gam ka pai khit teh bang i Topa pen a nungta taktak le sihna zo taktak a a thokik Jesu maw, a han zong hawm in a, a hankuang han nusia in a a thokik Jesu ahihna maw, nakpi tak in a thei semsem in. Tua manin hih tuni hong paikhawm u le naute, kong it u le naute le a diakdiak hi a tanote, khangnote, Jesu nusia kei un. Jesu pek mah tawh kipelh a om kei un la, Jesu beel den ding, Jesu tawh a kisukha khempeuh mi minthang suak ding. Amen. Mi manpha suak ding. Amen. Tua manin tuni in a hih khangnote, a tawpna nitak hi bangin a na khan tawntung in a Jesu pen nusia het kei un la, Jesu pen lencip un cih hong gen nuam ing. I vekpi in Topa'n thupha piaksak lai hen aw. Hoih na sa uh hia, Siamah Niang thugen? Jesu tawh na kizop uh leh mi minthang ding na hi takteh, Jesu tawh kisukha ak lui tawng na man minthang ai te maw? A sing a suang na man minthang hi ve. Tuni in Jesu tawh i kimuh khak leh leitungah zong hampha ding, vantungah zong hampha lai dingte hi hang. Amen. Jesu pualamah hamphatna om lo. Nuntakna zong om lo. Jesu sungah nuntakna om, hamphatna om, khantohna om. Amen. Tungin ah i teng hun nuam tampi tak na hang. Ken themno khat hong vaikhak na pi na. Hih teng naupang tampi tak ka muhte thupi mahmah sa ing. Hih teng khangto ding, Zomi makai dingte hong hi ding uh hi. Amen. Tua manin tak ah nu le pate, hih naupangte limtakin a pantah ding hong vaikhak nuam ing. Naupang pen pattah le pattah lo kikhai ngiat hi. Tua manin ah naupang note tangthu a zak nop mahmah laitak uh pen pattah ding a hoih mahmah laitak hi. Tangthu na gen khawng hong zak nop nawn lo hun khat hong tung ding hi. Ei zong ta thum nei ing ah, i tate a neu lai-ah i painopna khawng zui nuam ah hong kah kei in ah, hong kah bangbang kei lai khawng pen a thupi nei zaw hi. Tun mi an na diangsap nawn hong zui nuam nawn lo hi. Tua hi na, computer ki khawng tutu ding, hopih ta leng zong dawng nawn lo ding cih hun khat hong tung ding hi. Tua ma-in naupangte a neu lai-in limtakin takin ah Pasian thu a genpihpih dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Naupangte i cih pen khuainun banga a nip laitak uh hi in ah, hong tuan theih laitak hi. Kum 10 bang hi lam diakdiak tun khantohna gam ahi mah ve. Hong khangto in kum 10 bang val leh computer hong sawk ding, a iPhone tawh hong manlah ta ding. Nang gente zang a zang nop tampi tak tua mu ta ding uh. A lunglut huai tampi tak mu zo ta ding ciang. Tua ma in limtakin a pan ta ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. A neu lai cil a kipan a sungah na thun peuhpeuh. A min a Paunak Lai Siangtho in bang ci ta, naupang khat a neu lai lampi man na totsak leh a teek dongin ah tua lampi pan piak nawn lo ding hi ci hi. Tua min ah tangthu kong genpihpih un. Ahi zongin penglam tangthu hi kei ta hen. Lai Siangtho tangthute genpihpih un. Pasian septheihnate, Pasian vangliatnate, Jesu itnate, Jesu na lamdang bawlte cih genpihpih, genpihpih un la. A neu lai un ah Jesu nakpi takin umsak un. A diakdiak i Mangkang gam bangah tua sang hong golzaw lai leu ci mai le, Mangkang Mangvom tawh i tate hong kithuah ta ding hi. Thu tuamtuam hong thei ding uh. Ei bat zawh lohna mun a sangte uh ah a kikholhpih a lawmte lakah thu tuamtuam sin ta ding uh. Tua ma in Pasian a zahtak thei ding hi un. Pasian itna a phawk thei ding hi un la, Pasian a muang thei ding hi ta un. Tuni in Pasian in tanu tapa hong piakte pen hong mawk piak hi lo hi. Nu le pa i hong mawh man tua a kingah hi lo hi na, Pasian in ama gam dinga hong piak hi. I hong piak a tate tungah, i tate tungah tavuan nei hi a, vantung gamah i lutpih ding i tavuan hi. Jesu i theihsak ding i tavuan hi. Pai mi nute le pate, sum zon pai zon zong thupi mah. Ahi zongin sum zong zong mawk inla tampi tak na neih khit teh, na ta khat hong thumang kei hen la, kham thei kuih thei ngei hen la, na zonsa teng hong guksak kik le zong a man lilian thei. Ahih kei leh lungkhamna khitui tawh inn lam bangah a gen uh teh, bengkawng a ne a tepte, a pate in a hing tang a kah, ka ta, hih ci bang zawzen a lungkham a nong koih, mindang, mindai maizum a nong koihsa, inn nuai a i vokpi tawh hong vui leng ut zaw sing, ci-a kap nu le pa tampi tak hi. Ute naute, kua bang hunte a tung thei thu ahih manin, America tung ta hang ci-in ah mawk om lo ding Topa'n thupha pia ta hen. I tate i cin nading a nop penpen pen i TV hon ziau in, carton khui khat hon ziau leh cin nuam penpen hi. Ahi hang tuni-in ah hong gen nuam ing. Naupangte carton khui zong bel hon mah ding hi. Ahi hang carton khui zong a hoih deuh om hi. Tate a teng thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Ahi zong tua carton khui tawh naupang cin ziauna tawh lungkim mawk ken la, nang tektek mah in hilh in. Thuhilhkikna Lai Siangtho a lian 6 sungah bang gen a, na tate na tut laitakin zong gengen in, na luppihte zong gengen in, a din uhte zong gen in, lam na paipih kawmin gen in, a nekkhop, na nekkhopih laitak gen in, gengen in ci ahi ve. Amen. Amen. Na tate na genpih teh, thakhat thu in bel hong hi pah zuahzuah lo kha ding napi, nu le pate a neu lai-ah i sunsun i gengen pen a guh a ta, a si a sa uh ah teng hi. Tu sun a ka gen mah bangin ah, kei ka neu lai-in ah, ka nu in ah sikha thu bebek gen pen manin ah, sikha khihtakna tawh khangto kha hi. Kisum mahmah hi. Khua mial to leh a kihtak bel kici nuam nawn sam kei, nuamsa keng hi bong ahi. Mi khat mah tawm liang ut zong cite pawl in ah kisum mahmah. Kawlte pawl in တပိုင်းရှုံးတယ်။ လူ့ဘဝတစ်ပိုင်းဆို mi pai ngamna mun ah ei pai ngam lo pongmawk ci khawng. Lamkhat pa hoih na bil lo bel, ka tangval no khawngte zawl khawng hel nuam in ka pai lote hel ngam nawn lo pah. Em ci le sikha kita ka sa. Tua bang i kei le satpi nu bang ka kimu lo mai mai thei. Ai na. Ong ci nong na. I neu lai-ah i nute ang genpih, ahih kei leh i Sunday school kah lai-ah i siate ang tangthu gente pen i lungsim ah kisuai hi, kipsuak hi. Tua mi tak a om nu le pa, Zomi kong it u le nau, laigui zom Pasian tate, na tate uh hilh tangtang un, panta un. Genpihpih un. Pasian thu gen ngiat un. Tangthu zong ngiat inla, gen in na genpih dan ding, naupangte lunglut dan ding kong ngaihsun inla, genpihpih, genpihpih. Kisik het lo ding hi teh. Tua na genpih kei leh a zekai lo ta ci hun khat hong tung ding. Na genpih hang nang gen pen nu le pa ci kong khetna uh ciah lo ta ci a ngaihsut hun khat hong tung ding hi. Tua ma-in a genpih ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Hong et teh, a tahuai naupang tampi tak na neih lam uh kong uh teh, khantoh lam a manawh hi a. Amen. Tua ahih manin ah Israel mite a tunna uh Egypt gamah pungin khangin Pasian a koih mah bangin, Pasian in i tunna hih US gamah a pung a khang hang koih lam ka muh teh Pasian hehpihna pha ding. Tua mah bangin Pasian nasem khat ka hihna tawh ka mipihte a hanthawn in Pasian deih hi cih thei ka hih manin, tuni note hih kammal tawh ka ciah ding nitak un hong vaikhak suak ing. Na tate uh Pasian thu genpihpih un. Nute, hanciam un. Pate, nasep kimang e, tawl luang e cia. Bebe ngaihsun kei la. Na tate a tawpna nisim a na sem a kim luat na hi leh zong, na gim loh, na tawlngak ding un, na tate hun na piak ding un ka sei la. Na la cing ni khawng, na vai kuan lo ni khawng teh, bawlung puai peuh, manzu peuh in en mawk ken la. Tua in bangmah phattuam nang pia lo ding hi. Na tate hun piana thu hi. Amen. Amen. Limtakin na makaih leh, na tate limtakin na hilh leh, nute bek i hilh tawh piang lo hi. Pate in zong hun i piak hi, kisam hi. Pate in kei ka sum zong maw ni, a nu tavuan ahi ve, ci tawh kei mah. Pate in zong i hilh ding hi, kisam hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih hun manphate, hun manpha, hun i cih pen mual hong liamsan thei hi. A om lai-ah i zat siam leh hampha hi a. Hun i cih pen in a om tawh tu nei bang, hong pai ma hi leh hong pai lai ding cih thu hi tun, hong pai hi in, ni li sung bang hi a hun zangin, tun a tawpna hi ta in ah, zing ciang hun a ngah nawn lo ding hi mawk ziau. Hun i cih pen hong paisan thei hi, kingah kik nawn lo hi. Tua mah i tate a neu lai, patah hoih hun lai cih pen hun manpha hi a, i hanciam ciang ah i ngah kik nawn lo hun khat hong tung ding ahih manin, limtakin ah papite, nupite, na hun uh en unla, na tate uh a pantah ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Thupi sa hi. Hih naupang kap zaizai khawng ka zak teh na sia lua. Nu le pa zong cidam cina hi. Amen. Khai le, tutung in ah hun nuam tampi tak zang hang in ah, i gen nop zong tampi tak om lai. Ai lam zong Pasian hong phal leh hong sam zelzel leu cin, tuni a i khit nai lo teng mai lo i gen tak maw. Amen. Ai kei le hun na ngau le la, ka website uah na hawh leu cin, thu tampi tak i gen hi ve, ka tengah. Ua ka te leuleu ve, ka paina tenah ka gen teh, Sia Mung Tuang, tuni tak a na thugen bel ka zaksa hi. Koi pan zan ni a, ken na thugen ngai den hi ve. Tua na gen teng, na gen man zong a vekpi na gen kipalak pan thei khin ta hi. Koi pai le a ci. Khat vei na zak zang, nih vei na zak. Ci cian tawn ci. I cih san in ah a manpha mahmah hi. Tua manin Pasian tu hun teh Pasian nasepna a tangzaipi dingin media nasepnate hong pia in ah, a pawlpi sung uah tua lam a kin mahmah lawmte hong om in ah, hong kipiakhia in ah, deihtakin video hong zai, thugen peuhpeuh, tu ka thugen peuhpeuhte uh tu le tu in leitung bup in ah hong en hi. Diakdiakin Sweden lam, Norway lam, Europe lam, Malaysia, Singapore, India cih khawngah sanggam tampi takin tu le tu a ka thugen uh hong mu den ahih manin ah, Pasian nasepna pen tu hun teh i ciangtan lo in nak tangzai mahmah ta hi. Hampha hiam? Media bang hong piangsak Pasian in minthanna ngah ta hen. Pawlkhatte in a hoih lo lamah zang zong om kha in cin, ahi zong ei pawl in ah Pasian gam tangzai nading zang ka thei manin ah hampha ta hi. Halleluiah. Amen. Tuni in ah tu sun a ka gen Kha Siangtho thu peuhkhat hong zong nuam lai hi. Kha Siangtho thu pen nak tel mahmah lecin, ahih kei leh a Kha Siangtho tawh kop ngiat lecin, tu sun a ka tangthu gen, sikha tangthu ka etna, mivom Zosian Mentami nu pen sikha tawh kipawl leh lawhcing mahmah cih pen ka muh teh ka laisai. Sikha aw za thei a, sikha tawh kipawlte zong lawhcing ahih leh, ei Kha Siangtho tawh kipawl zen leng nak lawhcing ni cih thusim ka muh a kipan ka nuntakna kilamdang hi. Kha Siangtho i cih pen a om takpi hi. Hong hopih thei hi. Amah, amah en i muh theih loh hang, amah en i lawn theih loh hang, aman ei hong lawng thei hi. Aman ei hong hopih thei a, Pasian hehpihna tawh i kha bilpil leh Kha Siangtho hong hopihna kiza thei hi. Kha Siangtho hopihna khatvei na zak lian a, na nuntakna na man lian pen na khantawn na kham ding thupha om thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin Kha Siangtho i cih pen i Tedim labu sungah thu manlam hilh Kha Siangtho, Tapidaw te nusia lo, nang hong nusia ngei lo Kha Siangtho hi. Nang bel amah phawk kha khol kei ni teh. Ahi zong amah na gei-ah om den hi. Nang hong makaih ding, nang hong hilh ding, nang hong pantah ding, nang Pasian thusimte hong hilh ding, Pasian itna thukpi hong phawksak ding, upna zia dingte hong hilh ding, na kalsuan zia dingte hong hilh ding pen Kha Siangtho a paisakna hi. Ute naute, Kha Siangtho kimaikaihsakna a thupina khat hong gen leh, ya, Sanpinu in gen kha man nawn lo ciang, hun om nawn lo ciang. Ko Tulsa ah Zomi pawlpi tampi takte lakah ko pen a masa pen tawh hi ko lo, ko ma kum 10 bang om om khin a pi. Ko sese in biakinn ka ngah uh pen ko siamna, ko pilna hi lo in ah, Kha Siangtho makaihna, Pasian hehpihna tawh ka ngahkhakna hang pek uh hi. Amen. Isaiah bangzah lai ta, Sanpinu? Isaiah 30na, a neu 21na. Na veilam a pial ding maw, na taklam a pial ding? Hih lam a pai in cihna pen a nung, na nung pan hopihna aw na za ding hi. Halleluiah. Isaiah 30, neu 21. Tua sungah mah pen ni khat biakinn kisam kisa lua ka hih tak uh ciangin, kum khat val bang thu ngen khit teh Sanpinu in Pasian kiangah, Topa, tuni in ah Tulsa khuazang bup ah biakinn zongin pai ta ni. Kha Siangtho aw, hong makaih in ci. Inn pan thu ngen kiam khit teh a mawtaw hawlkhia in ah, ko Tulsa khua lam nambat 91 a cih khat om hi. Tua dungdungah mawtaw hawl in a Tamtuang paupau hi. A paipai leh a lam mong dong tung ta, bangmah ngah nai lo. Tua leh hong leh ciah kik teh lampi mun khat a tung tak teh Pasian Kha Siangtho in tun na taklam a pia lo ci. A pia. Kita pai leuleu teh tun na taklam a pia leuleu ho ci. Pia. Teh tun a khawl ta o ci dan khat a om teh a khawl leh tua lah signboard khat kimu. An saih luipi khat kisuak in a, an saih luipi a kisuak pen a lei nuam na mu leh phone number ci in a, phone number ki-at. Sanpinu pen amah le amah Mangpau pau pen kimuang lo, mi pau kizom a tel lo ding lau hi teh a phone number gelh in a, tua inn a ciah in a, inn a ka tapa Khaino, Pungsuan Khai kiangah, ka tapa kiangah, Khaino, i phone number samsin kizuak ci vaw. Ka tapa in a, a nu thu mang in a, ka phone number sam. An saih hi ven, no bang an saih puan ding hong ci, ci. No bang an saih puan ding hong ci. An saih hi dihdih kei ei, kikhop nading deih ung ci o. Ai non ye. Kikhop nading deih na hi uh leh an saih gei ah biakinn khat kisuak hi. Kei hong ki-ap zawh ni nga pha pan hi. Koimah zong koih nai keng, kuamah zong thei nai keng teh. Na deih uh leh zing ciang hong en un ci. Kuamah theih loh kizuak khinkhian biakinn ko thei kha. Amen. Tu zing in zong tampi tak gen ang in a, Kha Siangtho in nang hong makaih teh a kiselsim thusim hong lak ding hi. Amen. Kawlte pau leh matihtu cawtua, tihtu thawsa. A thei lote in paisan dan ding a, a theite na leh khuat khiankhian dingin suang manpha ngah ding hi. Kha Siangtho in lam hong lak tak teh Tulsa khuazang a om Zomi biakinn tampi takte biakinn deih lo kuamah om lo hi. Ahi hang kuamah thei kha nai lo. Ko sang amau na thei masa zaw leh amau a na lei ding lo hi veve kha ding. Ahi hang ko thei kha zaw kiau. Tua pen bang a sian a bih na nuai ah Sangpinu Kha Siangtho makaihna nuai ah a pai a, Topa aw tawh a pai teh biakinn a na hi. Halleluiah. Amen. Nam khat pan ci leh mi sangah aituam gualzawhna na ngah nading pen a thuaksa lopi khawng hi a, mah la sa lo zaw in Kha Siangtho hong phawksak kiaukiau teh na theih ding thupi. Amen. Kha Siangtho in a ngopih cih takteh, hong ging vuavua ngopih cih dong hi khol lo hi. Tuni in Kha Siangtho ngopih lai lo teh mong gen nuam ing. A kilang taka na theih dia hong hi vuavua kei, mi sang a lamdang lo kei ci dong hi khol lo hi. Khol te bang leh yoyo le. A simple mahmah. Na ngaihsut hiuhiau thu khat tungtawn a zong hopih thei. Amen. Amen. Tuni in kei mi nong dong ahi ve. Sia Mung tawh Zangkong a pawlpi bang a phut ding vision nei ing na cih na gen gen. Tua na vision ding pen Pasian in a ging a hopih maw? Hopih kei. Muh nei nei maw le? Nei keng. A koici dan? Thu i ngen ngen teh i sungah a lamdangpi khat a kisawhna khat hong pia hi ve Topa. Topa deihna i cih lungsim sungah khamuanna khat hong tung ahi ve. Tua santak ahi ve Topa hopihna. Amen. Pawlkhatte a lamdangpi veva pen lamen mawk hi lo ahi ve. Pasian Kha Siangtho in hopih takteh na ngaihsut ngei lo khat hong lut kha viau in, no mawh lo e, theih loh kalin hih bang la ka ngaihsunsun a ci dingin ngaihsun in thu na nget kik teh damdam in ngen kik, tua pen hong suak kik kik, hong suak kik, na ngaihsun hong suak kik leh Pasian hong makaihna nei khin ngiat teh ei ve. Amen. Pasian in a kilangpi a hong gen vava hi lo in, Nang ngaihsutna tungtawn a hong hopih ahi ve. Amen. Thumuhna hong pia ahi ve. Dawimangpa'n zong hong hopih teh i ngaihsutna tungtawn a hong hopih ahi ve. I ngaihsutna tungtawn a hong kisuangsak, i ngaihsutna tungtawn a i mawhnate kawm hong kisungsasak, ahih kei leh i ngaihsutna tungtawn a lunggulhna man lo hong pia in, tuate ngaihsunsun in, tua lo ah hong kaikai in, duhhop huaihamna maw, nu le pa lunggulhna maw, khamtheih guihtheih maw, a man lo ngaihsutna bual tawh pen i sungah hong gai phot ahi ve tua ngaihsutna. Tua tawh hong zol ahi ve, dawimangpa in. Tua mah pen Kha Siangtho in na hong sep takteh i ngaihsutna tungtawn a hong hopih ahi ve. Amen. Tua pen tuni na ngaihsutna limtak a a sing a kem thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Sia Thawng Kim in a la phuah te hoih thei mahmah hi. Tuate sung kim hoih ka sak phadiak ah na thu sungah nuamsa ing a cihna a tangtawpna. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Zan a ihmu na hi ve. Na khanlawh teh, ei bang a diakdiak a tham lawh. Tua khat bek ka ihmut a ka khanlawh teh, ka phawk leklek thu pawlkhat pen manpha mahmah hi ve. Kha Siangtho in ka gamtat zia ding hilh, ka pastor sep zia ding hilh, Nipi ni ciang ka sermon ding hong hilh ahi ve. Amen. Amen. Ei bang pen a tamzaw ka sermon te zingsang nai 3 nai 4 ta khawng a ka khanlawh teh, ihmu kik thei pak lo thu ka kingaihsun thei ve maw. Tua laitak a hong suak datdat, hong suak datdat ahi ve. Tuate pen Nipi ni te gen lian le mi pen kihong pah siahsiah, kihong pah siah. Kha Siangtho piak kammal te mawk a ciah. Amen. Tua pen a tuni Topa makaihzia cih pen pawlkhatte a lamdang pi ding pia bua lamen a ciah a ngah lo kisa kha. Ngah lo ngei lo hi lo, ngah lo zaw hi napi cin nang phawk kha lo. Mangte bang le ignore kha. Kawlte bang le litliu shu kha. Tua tuni Kha Siangtho hong hopihna aw nem, aw nem ci sin ua. Kha Siangtho pen a nunnem Kha Siangtho hi mahmah hi. A cian baran tawh hong hopih lo. Aw nem tak tawh na ngaihsutna tungtawn a hong hopih ahi ve. Amen. Khat vei teh, aw, tuapa tungah ka hehheh mawk, tuapa tungah ka thang paihpaih mawk, Pasian in deih kei maw ve aw ci hong phawksak hiuhiau teh Kha Siangtho in hong buanbuan hi ta hi ve. Kisik kik a tuapa mawhna na maisak ding Topa'n deih hi ve. Amen. Thu ka dong gen leng bangzah kum hiam, Taunggyi ah pai kai ve. Bumu kai ka kum zi tawh inn khat kit inn khat thu, Pasian thugen a ka vak uh leh, Pa Nang Lian Nangte, tua Sydney pa Lian Nangte, Nu Pumte inn ah Pasian thu va gen ding e, ei mite ke ci. Ka va pai. A Pa Nang Lian Nang le Nu Pum nong lua ciang, a tunu nem nungak no nih, amau a koi a kan pian no mong. Bumu i pa zi nu nem, hi na pa inn tum in va gen ding ni ci. Ei nong va pai. Ko ka ni va pai, ka va gen. Ka le kei zong a Pasian thu gen a kis ni pen. A pen niang kong gen na na. Mawhna mah tu pan ve a. Mawhna hei lam kithei un masa ia. Mawhna ka pat kei leh, tua thu na gen ngei a lawm. Mi zi mi ta tu na mawk ngei a ci. Mi na that ngei a ci khawng teng mai ve. Ka va gen gen leh, a tanu ciang tawh ka ci, a tanu pen manlah kawngkal ah Pasian thu ngai pak, hong a na man kawt kun hong pia pak a ciang. Sau sa diak luai luang ngei ding ve. Na gen nop peuh gen mengmeng aw, ko hun nei lo ci. Cih tak ciang a, kei Pasian nasempa zong ka lungtum vat. na uh ngai nuam lo na hi uh leh a ngai nuam tam mahmah hi. No hun nei lo na uh leh ko zong hun nei lo pipi a kong ban uh hi na, ciah nung ei ci, ciah vatvat ci ngai leh. Ka khit teh kum khat, kum nih, kum thum bang hong kivei khin. Ni khat ni teh Pa Nang Lian Nang zato dam lo in Zangkong zatopi ah hong lum. Doctor Vung Kua Hau tanu Keti Hau te tawh ko ia Sanpi nu te tawh ka biakinn uh ah antang thungen a om hi na. A le Doctor Vung Kua Hau tanu Keti na, Keti Hau in ka pu dam lo in Zangkong zatopi ah lum in tun siavuan ten dam zo lo ding cin ka inn uang puak in Sia Mung Tawng ka pu a ding thu ngetpih in hong pai in ci e. Ko antang thungen man phet ka lam ah pai. Ka pai tang mah leh Ciangkok pen a pa khoi lua, a nu tawh kei a, a pa kei a om om pen. Kei hong muh teh vitsan ngel lian. Ken thei pah. I lawmnu leng khia lian ve. Muh nop lo het ka nei ta ci. I thei ve. Leng khia lian. Ai le i en thei ken ci ai ci. Tua pen Kha Siangtho in kei hong kuan ta. A khan lawh sim a. Tua Ciangkok kiang va pai lang va thum in. Va thum in. Ci. Ei zong kiphasalsak. Tua numei no sisi lip khat kiang ah ka va thum. Ei siapi khat buang lo lo. Numei no tua meng no khat kiang ah va thum ding ci hi thei kei. Kikhauhsak. Kha Siangtho in hong buanbuan, hong buanbuan. Zan tawntung ihmu thei lo hong koih. Nang hangin tua numei no nu a nuntakna kisia ding thei lo na hiam? Thum in. Sung pan hong thei. Ihmu thei lo, kileklek, kileklek, kileklek. Topa pai taktak ni ngei. A le a nih veina Pa Nang Lian Nang veh dia ka va pai leh a Ciangkok zong om mah. A te zong om mah. A pan Ciangkok hong pai la siapa niangtui pawl lo. A pa sual lai mawk cia la nial ngam lo sang. Mai kum beu pawl pawl pawl. Kei lungsim ah a kizosa pai kei. Haksa sa pipi a. A Ciangkok sam pai. Ciangkok. Tunin ka mawhna nong maisak na dia, hong thum dia, hong pai hi. Ci ka ve. Tua pen Ciangkok ci phot se. A dang pen suak zo pak lai lo na. Ciangkok ka ci le, aman hong i ciat kiau se. Hong i ciat kiau se. Pate zong lamdang sak, ka sak dan lamdang sak ka ciat. Dai ngeingai tua khan sungah Ciangkok ka ci le. Damtak a pau ka hiang kei a dia pen mepi puak kham zang me. Haksa luai me. Tuni-in ah tuma kum thum lai-a nei na kong a kong pau khialhnate hong thum ding a kong pai hi. Hong maisak in, ci. A pa pan a lian nang bang hong ngai ma lua. Bang thu hia, bang thu hia, Sia Mung Tawng. Tua bang a man gen ni kei, bang ma ci mahmah ken teh. Lungnuam lo ken, siapa aw, bang ka ciang kong in tua bang hehna zong gen ni kei, lungnuam lo ken teh. Patau ken ci saisai kei, a pa le nu bang hong thum kei. Hi kei, ko ka pau thuak uh hang tangthu khat a nei hi. Khat veivei ute naute, i pau lo hang tangthu neite hi. A bing a dim phitphet tawh a pau. Tuate Kha Siangtho in hong i suahkhiat ding hong deih hi. Amen. Hi kei pan hang aw. No khualzin kana tua bang tua bang teng hi na ko kana pai uh leh. Pumupa zi tawh, tua Pumupa zi Nu Nem bangin hong sih khin san zaw lai ve. Tua Pumupa zi tawh ka pau, a bang cih ciang kei zong naupangte deihdan na pau kha lo in a, amau tawh a manlang tawh tua hong cih ciang kei zong ka heh suak in, na pau bang kha mawk in, kei Pasian nasem a lungduai penpen ning kim lai, a lungtom zaw na pang kha mawk ahih ciang a, naupangte lungnuam lohna dia kei na om kha ing. Tunin Ciangkok kiangah ka thun ding, Kha Siangtho in zong deih, Pasian zong deih, kei zong hoihsa kei ing. Ciangkok tawh ka ning thu ngen khawm nuam ung. Ciangkok in hong maisak ta hen, ci leh Ciangkok zong ka gei lam hong pai pen a nih uh kileh thu ngen. Tua khit teh hong niangtui bawlsa dawn. A denteh a pa thu ka ngetsak khit teh Doctor Vung Kau te inn tung sang pan a nuai ka ciah teh, a nuai pen tanska tawh kikal hi. A tua a tawh mahmah a hon ding a Ciangkok in hong zui ta. Hong hon, aman hong honsak ta. Hong honsak ta. Hong nuihsan ta. Ka nuntakna suakta lian hi. Amen. Kha Siangtho in hong buan cih teh khat veivei na nuntak zia, na pau zia, na om zia, mi na setsan zia a man lo khat hong phawksak in. Hih lam hong keisak zel, hih lam hong kei zel. Ihmu thei lo a hong koih khawng simmawh kha ken, Topa in nang hong buanbuan hi ta. A thu mang baih lecin hampha baih ding cin a, a thu na man hak leh na nuntakna no suak ding hi. Tua manin tuni-in ah Kha Siangtho hopihna i cih khawng pen a lamdangpi bel het kei. A on nem tawh hong hopih a, tua na man zia uh thei leh lawhcinna nuntakna ngam ding hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Kha Siangtho in ei hong it Jesu sisan tawh kileisa Pasian tate hong makaih nuam ngiat, hong hilh nuam ngiat, hong suaktasak nuam ngiat, hong lungnuamsak ngiat, nuam ngiat. I lungsim siangtho le zong deih ngiat te ciang a nin niai nuai i lungsim pawlkhat hong sawp siang nuam ngiat ahih manin ah hong makaihkaih in pin en i kisaktheihna tawh maw, i kiphatsakna tawh maw, ahih kei leh i maizumna tawh maw, koih in a za lo kilei in vakvak hi. Na tua cici leh Kha Siangtho in hong buan nawn lo hun ka dong leh a mang thei ta hi. Kha Siangtho in hong buan lai-in a mang thei ding Topa thupha pia ta hi. Tua mah bangin Pasian a nasem dingin hong sap takteh Kha Siangtho tawh na sungah thang pia ding a, hong thapia kikkik ding a, ka ta, ka ta, nang kipan ta lo ding maw, nang tua ci ta lo ding hong cici napi kizak bawhbawh lo mi tampi tak om hi. Tuni nute naute, leitunga Pasian mizat i cih tampite ei sanga a pil zaw tuan zong hi tuan lo hi. Pasian aw a zak a a man ngam uh takteh a kizak mawhbawlna panin kizasak in haksa sa ta lecin khitui luang zen in kia ban hong kipan leh tunin leitung bup a lum le teng suak uh hi. Halleluiah. Siapipa leitungah mi minthang mahmah Reinhard Bonnke i teci panna khat in ka nuntakna hong suka mahmah hi. Reinhard Bonnke in bangci gen hiam cih leh, khatvei ka thungen laitakin Topa in hong hopih. Leitung bup ah ka gupna thubu a tomkim a theih nading laibu no khat bawl inla, leitung bup inn kim ah hawm in ci, Topa in hong sawl ci. Tua leh tua pen ngaihsut haksa sa lua ciang a, Topa, mi bel lian lua, kei a ding lian lua, a dang khat na sawl zaw in ci-in ah ka dawng ci. Tua leh Pasian in nang banga hong nolh thum hi ta ci-a ka ci hi. Nang a thumna pai zaw teh ci-a ka ci hi. Tua bang nang hong nolh lai in la ken a dang khat na zong ta veng. Kha Siangtho in hong cih lian takteh thakhat Khat tawh ka lungsim kikhel in, Topa, a dang zong nawn kei o, keimah pai ning ei, ken sem ning ei, ci-in ka ki-ap leh, tun Topan damdam in hong zawhpih hi ci hi ve. Tuni leitung bup ah a kilok ziahziah dia Pasian mizat Reinhard Bonnke mi tampi takin a zak hong suak hi. Tua mi tuni ute naute, Pasian in hong sap teh kingap lo pipi hi un, pil kisa lo pipi, siam kisa lo pipi i om laitakin zong hong hopih ding a. Tua ni teh, Topa, kei bel hi zo in kiom kei veng aw, na cih ni om ding hi. Ahi zong Topa, kei bang leltak hong zang nuam na leh hiah om ing ei Topa, kei hong sawl o na cih leh Pasian mizat suak ding hi. Amen na ci thei uh hiam? Amen na ci thei uh hiam? Halleluiah. Amen. A kua a kua Pasian mizat dingte a kimuang a kipia om lopi Gideon Pasian in a sap laitakin, Gideon pen a galte kihta lua kisa in a, a lo a ante Midian galte kihta lua kisa, cilkhian ngian a galte theih loh kal a cilkhian ngian, kawhawm ka cungah a bu a hong khinkhian kim lai. Takah tua vantungmi a mai a ding mawk in, Pasian galhangpa aw, Pathian, Pasian hopih hi. Halleluiah. Tuni a hong kikhawm teng, nang le nang kei numei leltak, kei pilna nei lo, laitan nei lo, kei pasal no leltak, pai kei bang leltak ci kha ni teh. Tuni Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Pasian in Pasian galhangpa aw hong ci hi. Gideon amah zong kilamdang, ki-um ngam lo. Tua ci tua ci ka mite hon gen a gen teh, Topa, kei ka beh sungah zong a gina lo ve. Ka beh min mahmah zong Manasseh. Sia Khai Suan bang a gen ka thangah zen. Ka beh min pa pat ve Manasseh hi sehsa malam sia hi. Ka beh sungah zong a gina lo. Ka unau sungah zong a nau tum pen kei bang. Ci ken ci. I theihsa mah pen Gideon tungtawnin Pasian in gal a sim teh, a gal khempeuh umsia ka sat khamsak ziau a lawmte, meitangte lei le galte mah lo kidawt lum mang. Amen. Pasian in hong zang nuam peuh leh bang lo kan na hih nimnim pen Pasian amah minthanna suaksak ding ahi ve. Khut beng in Topa pah. Amen. Pasian gualzawhna i cih pen a sangpipi a om ding sa ken. Bang lo neng kan na hihna pen Pasian amah minthanna suaksak ding hi. Khatvei teh mihingte i upna pen PhD ciang khawng mah i tun zek teh Pasian zang thei pan ding mah hi dek lo. Tunte PhD te hong kizang lo zaw sawm. Mate PhD taktak hong kizang le PhD hang a kizang i kici te Pasian tua deih lo. Amen. Pasian in ama minthanna pen mite tawh a hawm nuam lo Pasian. Amen. Tua ahih manin a PhD taktak hong man zang lo zaw in Sia Do Khup dan a bangmah laitan mel a nei lote. Amen. Sia Kam Hau dan a tan guk khawng tawh a kipeipeite. Sia Ang dan a sang manak pawl. An nih kum thum sin ni bang. Bang man ke lai la. Pasian in a zat nop teh bangmah ahi lo hi. Mosi ciangkhut San Tuipi khen nih a suahna ding a zang. Amen. Pasian in a zat nop teh bangmah lo ahi nate zang. Balaam i tuanna la pen pausak thei. Balaam kamsangpa thu mang lo. Sum le pai deih lua in Balak kumpipa i letsong piak ding teng a lametna tawh Israel mite samsia ding, samsia ding a kipan langlang den ke. A kisamsia ding a kam a hon lian le khamsiatna, samsiatna a gen ta nak zong thupha gen kha den. Khatvei tu zong pil nai lo. Hih kikkik, pai kikkik lo. A tawpna amah pai kikkik le ciang Pasian vantungmi in a mai-ah namsaupi tawh tua a tuanna la a na phat teh a la pai nuam nawn lo. A Balaam pen a kha mittaw ahih ciangin tua vantungmi pen a ding, namzau tawh ding pen mu thei lo. A tuanna la pen satsan maw. Tawpna la pau hel cei ve. Na thu ci a ta kong man lo pen om ngei hiam? Bang dia ci a tang san na hiam ci a la pau lo ta. Pasian in a zat nop teh. Tena siamah niang gen bang. Aklui tal khat khuangsak in Peter khang lo sak ei ve. Amen. Bangmah lote zanga ama minthanna kilaksak thei Pasian. Tua mi ute naute tuni hih taka a tu teng kei bangmah hi keng, ngak keng na cih sasa Pasian zat ding hi ve hi ute. Amen. A thupi ah Topa hopihna aw nengza. Topa thu ngen in a cih leh ngen ding. Piakhia uh a cih leh piakhia ding. Kikhawm uh a cih leh kikhawm ding. Gen uh a cih leh gen ding. Kuan kei ve a cih leh kuan ding. Tua bang mite Pasian mi zat suak ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Ka nuntakna Pasian kei ama nasem ding sap lai-in a hopihna zong tua bang mah hi leh. Kei pen Pasian nasem ding cih pen thei ta ka sungah. A hiang pen ka sang tawm ngam mahmah lo. Ka ute dong leng lah hong phal lo. Ka siapa Sia Kham Bawi, Sia Hau Lian Kam dong leng lah hong phal lo. Hong gen ute hi thei mah, hong deihsak napi ve. Kei zong si le sa tawh, lungsim tawh ngaihsut hi thei sa lo. Sang ka tawm mawk ding pen. Ka ute nei lo sa sa sang koih hi mawk ahih ciang a ci. A ka sung pan a Kha Siangtho ci mang dia. Om thei lo a hong koih kei ka lam ta. Tua leh ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, bu mu bah thu thu hong suak hi ve. Bu mu bah thu thu ka gen hi a, zan ni gen kei a. Bang hun hiam ka la gen kei maw. Tan 8 lai-a Kawl lai sim bu sungah bu mu bah thu a ci ka kisin hi ve. Na za ngei hia? Sangkah ngei ten za ngei ding nei ve ua. No sangkah ngei no ua. Bu mu bah thu. Amah minam inn lua ci pen khangno tangval no khat. Tan 8 khawng a phak lai mah hi tam maw. Tua leh, tua Kawl lai sungah, a Kawl pau in hong gen le, မောင်ဘထူးသည် မျိုးချစ်စိတ် အလွန် ပြင်းထန်သောကြောင့် ဗမာ့ တပ်မတော် ထဲသို့ ချီစုန် ပစ်ဝင် လိုက်သည် Kawl lai sai. Hih minam it pa khat zong a sangkah khempeuh nusia, ka suah kua suak ning a ut bangbang hi ta ci. ချီစုန်ပစ် cih pen hi dan ahi ve. Hi ve, ချီစုန်ပစ် ahi ve. Ka nung lamen nawn kei ning cihna ahi ve. Minam itna tawh a nuntakna bup kipia ngam ahi ve. Kei mawhna tang dinga hong sipa Jesu a ding. Lambu ka suah lo hang bang hi na liam. Lambuan lo ka suah lo hang bang hi na liam. Engineer ka hih lo hang bang hi na liam. Lamgei ah gulsi tangsin ka si a, ni khat bekbek ka sem man bek a zong bang hi na liam. Ka beh ka phung in hong nawl khin zong, ka khua ka tui in hong nawl bang hi na liam. Cih tak vitsa khensak kei ve. Tua pen kei pen a Lai Siangtho sung pan a zong hopihna ngah lo a zong hi kol lo. Bah thu tungtawn a hopihna ngah hi lo. Amen. Amen. Pasian hopihna ngah i cih pen a lamdang mi lo hi. Tanglai kong a na tangthu za khat in hong hopih kiau thei hi. Tua tungtawn a na man thei leh, kei zong tua tungtawn a khensat lian ka man leh, ni khat bek kong ka sem man leh ka cih tak leh, ni khat dawm lo tun kum 30 val ta. Amen. Gilkial a ka om leh ka cih leh kial tanak thei kang gil ma lua den kong kibang bang lai. Hi ci kingkeng mawk bang ci. Amen. Ka u ka nau teng in hong nawl khin leh ka cih leh, tawlkhat bel hong phunzan ngeingai sam mah uh. A tawpna teh ka u ka nau teng hong Pasian hehpihna kei etsa vive hong suak khin ta. Amen. Halleluiah. Kei dong to vive a suak dia Pasian ka khut sungah hong pia ta. Halleluiah. Ei na Pasian hopihna i cih pen a lamdang pi lo. Na Myanmar basa teng khawng peuh hi lai lai ve. Amen. Na Myanmar tamai sinsin te khawng. Nidang in a pilna na ngah pah veva kei zong tun te Pasian hopihna na ngah lai se suak thei ding hi. Amen. Amen. Na neu lai kawmah tangthu kigen tomno kan kawmin hopih kik thei ziau hi. Tua tuni Pasian Kha Siangtho hopihna i cih pen aw nem pen hih ci dan cia kihilh lian thei lo. Ahi hang thu neng lo khat tung Topa'n hopih ding hi. Na man a na khensat leh tun kei bang ka khantawn hong suak ta hi. Amen. Ka khantawn. Ka khantawn a ampha suak kik kai ve. Halleluiah. Ina sangpi nuna a biang zong a minamte pek winte lakah a na om om lai leh tu la puanbuk kong lam kawikawi lua kaw a i di mel nei lua vak kawikawi te lakah om lai ding ai ve. A na pen na phung lakah paikhia hi na cih teh paikhia leh tuni na thu um mi khempeuh i pa Abraham cia minthang bangbang ahi ve. Amen. Amen. Tuni ute naute Pasian hopihna, Kha Siangtho hopihna aw nem a za thei ding Topa thupha pia ta hen. Amen. Topa pen i muh theih loh hang, i lawn theih loh hang, aman hong lawng thei hi. Aman hong hopih thei a, a aw nem a za a mang khat a pen khantawnna niam pa ding suak ding hi. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Amen. Tua la sa dih ni. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na thu in, na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin na thu sungah Topa kei hong khai hi. Amen. Topa a muang dingin Topa thupha pia ta hen. Amen. Tun i Lai Siangtho kah pai ni. Tua teng nih dan. Tawp ta e, mu pian lo le. Zang nom na sa lai ni le. No za nop na sa ding, na sak lo ding zong thei keng. Kha Siangtho sathau nin la nuai a thu ka gen teh ken nuam sa. Amen. Ka thugen a nuntak lam ei sung pan kitheihna hi. Amen. Pak sai. Tuni a kikum leng ka ut Pasian kammal pen Korintu laikhak masa a lian 12. Korintu laikhak masa a lian 12, a neu 7na. Korintu laikhak masa a lian 12, a neu 7na. Ka nung hong zui leu ci mu ding. Ahi zongin a hoih a phattuamna om nadingin Kha Siangtho kilat nading mi a vekpi kiangah a pia ahi. Amen. Khatvei sim ding ni maw? Ahi zongin a hoih a phattuamna om nadingin Kha Siangtho kilat nading mi a vekpi kiangah a pia hi. Amen. Tuni-in ah Pasian in tu zingsang a i gen a zom hi teh, tuni a Kha Siangtho i a thupina tuni a kipan a gengen hi a. Hih ka thugenna tuite ah video kila in cin, pawlpi panin huhna na ngen leu cin pusak kik hen a, a deihte in pek khat pek nih tawh na tan uh ahi zongin ah na tan uh na en kik ngiat leu cin, tua ka thugente pen khat khit khat a i thei laite a kizom dia a gen hi. Pawlkhatte in ah tuni a ngai pante in zan a ka gente ngai kha lo note na pehpak thei kei uh leh, tu sun a ka ngaih ka gente tawh na peh kik leu cin a zomin tha ngah ding hi teh. Amen. Hih Lai Siangtho munah bang gen hiam cih teh, mi khempeuh i phattuamna ngah nadingin Kha Siangtho hong kipia hi ci hi. A mual a gen hi. Kha Siangtho bang ding kipia? Mimal khat sim ciat i phattuam nading kipia hi. A Kawl Lai Siangtho bang ci ta? ကောင်းသောကောင်းကျိုး အလို့ငှာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ကို လူအသီးအသီးတို့အား ပေးတယ် ci. Mimal simin ah phattuamna i ngah nading Kha Siangtho kipia hi. Tua manin tuni-in Kha Siangtho na ngah leh phattuam na ngah ding ta na hi. Halleluiah. Kiamsuk lam manawh lo ding, khantoh lam manawh ding. A nuai-ah simsuk leh a neu 8 pan 11 dong. Kha Siangtho hong piak letsongte. Kha Siangtho thupha nam kua i gen ahi ve. Tuate na za ngei hia? Na za ngei bang man kikum ni. Khatna ah pilna thupha. Ci bo. Bang pau, word of wisdom ci ve. Ai na le. Nihna ah word of knowledge te. Theihna, thutheihna thupha. Amen. Lina, upna thupha. Na lamdang bawl theihna thupha. Cina damsak theihna thupha. Kamsanna thupha. Kha khentel theihna thupha. Kamtuam pauna thupha. Kamtuam pau a khiatna gen theihna thupha. Kha Siangtho khat bekin mi khempeuh tungah kisam a sak bangin pia hi. Amen. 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 Na deih uh hia le? Hih thupha nam kuate pen bang ci ta? Kha Siangtho letsong. Letsong ci sin ua. Letsong ci sin ua. Letsong ci teh thaman a kul na. Thalawh zawh thu baw. Itna tawh hong kipia hi ve. Na suah ni a birthday, suah ni letsong kipiak teh na thalawh man kipia maw? Hong it khat in hong piak hi ve. Ai na le. Na san le na ngai ve. Amen. Christmas ni teh hong it khat in bang pia ta? Christmas letsong hong pia. A sang in ah na silh phiau le Christmas puan na silh kipah na hi ve. Amen. Amen. Tuni Kha Siangtho letsong i cihte pawlkhat in a haksa pi ding a ngaihsun hi. Kei tawh kisai kei hi teh ci. Hi lo hi. Jesu sisan tawh a kileisa khempeuh mimal khat bek tungah letsong hong kipia hi. Amen. A um a, a sangte a ngah hi lel hi. Amen. A um pah lo a ngaihsunsun thapaite bel kei tawh ka kilawm mawk tam maw hi zawzen a ci thapaite ngah lo hi ci. Hong kipia le, kei a ding ua phek sa la liante ngah hi ci. Amen. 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 Kha Siangtho letsong ah nambat khat nang gen ni. Pilna ci bo. Hih pilna letsong pen thuaksa thu kikai awng khat a om teh bangci banga phisian ding. Koici banga siman kan koi ding, vaihawm siamna pilna hi ve. Lamkal pen makaih siamna pilna. A ding hia. Amen. Thu kikai awng khat phel ziau thei. Na kammal khat tawh Pasian pilna bia ciah. Gentehna khat hong gen leng. Topa Jesu leitung hong vak lai-a Pharisee-te inn ah mudah mahmah ahih cianga, hat nuam ahih cianga, i ke buaina tuamtuam pia nuam ahih cianga, zet dinga numei no khat mi tawh a mawh laitak ka mu hi ci, man geigai mawk in Jesu kiang paipih. A numei no nu zong a bawlsia nuam hi masa lo, a taktak Jesu a bawlsia nuam hi. Topa, oh, hih nu pen a mawh laitak tektek buak kong mat uh hi ci mawk hi. Tua tak a pen lamdang ka sak a. Nu le pa mawhna kibawl teh numei khat kia tawh a man thei na. Kua tua hia? A pasal pa koi a mai tam? A bang a numei nu bek pai koi tam? Na ngaihsun na ngeu hia? A numei nu ciang ang man na min a pasal ciang le man lo kua hai tam? A ci lawm le khat in khel ta ni. Tua a man pai se te khat koi peuh lo dia. Hih nu pen a mawh laitak a kong mat uh hi na. Mosi thukham bang hi leh suang tawh den lo ding hi ci. Nang bang na ci ding hiam? A taktak ah Mosi in tua cih takin deng lum vo ci ziau leh, ha, nang gumpa na kici a, mi la na deng lut sawm a ci dingin Jesu a mawhsak nuam mai mai. Ai kei leh Mosi in thukham tua bang a pian ta zongin kei gum diang pai kei teh maisak un la khah vo ci leh la, Mosi thukham a susia diang pai keng, a cingsak diang pai keng ci khin ai cia Jesu in tua tawh a man nuam mai mai. A koi lamah, koi lamah suak ta lo dia a koi uai mai. Tua leh Jesu in tawng lo, pilna kha thupha, kha pilna zang. Jesu kun hong dak to, bang ci a, note lakah a mawh lo penpen in deng masa vo. Deng kei na ci na. A mawh lo penpen in deng masa vo. Na zang i via? Ci kik teh Jesu pen pil bang tengah a kuan a yi pen bang tengah kun suk kik in lai at kin i a nuai tengah kuzik. Tua leh a Lai Siangtho Johan a lian 8 sung om na sim na ci. A upa penpen pa ka lai sai a mawh lo penpen ding deng ding ci mawk len ci. A mawhna uh kingaihsun phawk kei cia. Koi cia. A upa penpen pa tai khia masa hi cia. Cinopna a upa tata pen mawhna tam deuh ai pen. I khan sawt semsem mawhna kihau semsem ai pen. En pen leitungah a khan a khang hamte kong zahtak ding kicici pen i pen. A tak lo cia a khang ham tektek mawhna tam tektek hi. Tua Lai Siangtho teci lak ai pen. Amen. A cihte khang hamte zahtak kei ni ka cihna kong gen bel kei na. A khang hamte tektek pen a mawhna tam tektek ai lam. Tua Lai Siangtho teci lak. Mawh lo penpen in deng bo ka cih leh a khang ham penpen ka lai sai. Kei ka mawhna tam lo ci. Pai tai khe kheng kheng. A nihna khang ham pan zong kei zong e ci sui. A thumna khang ham pan zong kei zong ka mawh vet sui. A lina khang ham pan zui, a ngana khang ham pan zui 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 a tomna mi bei hau. Jesu a van dawh dah ko kik teh numeinu khat bek na ding teutau. Nang kuaman hong mawhsak lo maw? A ci. Hong mawhsak kei Topa. Nang kuaman thu hong khen lo maw? Kuaman thu khen kei Topa, a ci. Ken zong thu hong khen kei ning. Va ciah inla na mawhna hong khen. Ci ziau ai ve. Halleluiah. Amen. Tate Jesu a nawngkaisak lian pai na min Jesu tungah buaina a guan kik thei a? Guan kik thei lo. Tua pen Jesu pilna, Kha Siangtho thupha pilna a zatteh a Jesu la suakta, a numeinu la suakta, a numeinu a man teng zong la suakta, taimang ta. Amah pia ta nam nawn lo. Kua hi am ci zong kikhan zo nawn lo. A vek a suakta. Tua pen Kawlpau ah na chet kho, na chet piat. A yang Topa Jesu na pilna a zatteh na chet kho, tong chet piat. A numeinu la suakta, a Jesu la suakta, a mawhsak a paite la suakta. Bangmah buaina kibehlap nawn lo. Tunin Kha Siangtho pilna na zat leh na pawlpi sungah thubuaite pilvang takin phisian zawhna thupha hong ding hi. Amen. Kha Siangtho pilna na zat leh na innkuan sungah thubuaite pilvang takin thu kikaiawte phelsiamna pia ding hi. Amen. Na company ah thubuaite nang kam khat tawh kiphel ding hi. Amen. Thubuai beh om nawn lo ding hi. Amen. Pawlkhat a kipilsak in a cian pen an khat a buaina kong gen ngen leh a buaina pen phisian tanak zang buai beh semsem. Kikaiawk semsem. Mi kitelkhialsak semsem. Ahi zong Kha Siangtho kiang pan hong pai pilna in khatvei phisiatna tawh a dang kibehlap nawn lo, mi khempeuh lungkim taka buaina meikuang sat mit thei hi. Amen. Tua pen tuni pilna kisam maw kisam lo? Na deih uh na? Na deih uh leh tua pen letsong ahi ve. Na deih leh na ngah ding i pai ve. Na up leh lau. Lai ngei ci sin mah lau. Na ngai ve. Jakob lian 1 a neu 5, Topa in bang ci a, Pasian kammal in pilna a deihte mi khempeuh tungah itsik lo a pia nuam Pasian kiangah ngen ta hen. A nget leh a ngah ding hi ci ziau lel ahi ve. Ahi zongin a nget kei teh lungsim hei hei nei nawn kei. Ka ngah diai dia aw, ka ngah kei diai dia aw, cici nawn kei te ve. Tua bang a cicite ve, lungsim ka nih nei ahi ven Pasian kiang pan bangmah ngah kei ding hi ci ahi ve. Pilna na nget leh ngah, pen maw pan pen ding tete ngah i ngei ci suk mah lel ding ahi ve. Tunin khat vei ci kik ni. Pilna na deih uh hia? Kha Siangtho piak pilna na deih uh hia? Na deih leh lau. Amen. Letsong hi ve. Letsong hi ve. Tua kipan nang le a pil a kik a suk ding hi ve. Ei mite pen a pil lamdang kiu lo. Ko bel maw hai padiak a ci deuh. Hai padiak lam le kei me kei nawn ken. Kei pil in. Amen. A pil ding a Pasian telte hi a. Amen. Ei midang teng peuh khiathian maw. Ei a pil pen ding te hi ve. A Kha Siangtho tawh kop lai biang. Thu thei kiaukiau ding hi lai. Amen. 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 Tu nong dong ding ei. Pilna na ngah le na ngah lo thei nong kai le. Mipil kua? A sel wa. Amen. Ngah taktak ci. A hun a hun in zang hel ni te. A tam kiu. Koi sin a pilna ka ngah hiam, kisit ding kong ci, kisit ding kong kul lo. A ngah khin hi lel nai ve. A kul teng suak ding lel nai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Solomon kumpi a hong suah takteh zan khat a manga Pasian in hopih. Solomon, bang deih na hia a cih leh, Solomon, na deih tawh ngen hong pia ning a cih leh, Solomon in, Topa, naupang mahmah lai mawk ka hih takteh na mite lampi manah ka makaih theih nading pilna hong pia in ci-in ngen ahi ve. Tua leh Pasian in na galte nuntakna lah hong ngen lo, minthanna le hauhna lah ngen lo in pilna hong ngen lo ahih manin kong pia ding hi ci hi. Pilna bek kong pia kei ding a, hauhna minthanna zong kong pia lai ding hi ci hi. Tua leh Pasian in pilna ngente Pasian deih hi ei. Amen. Amen. Pasian in pia nuam lua hi ei. Amen. Tua leh Solomon pen hong pil takpi mawk in, a pilna pen minthang vangvang ahih ciangin gamdang a kumpite, kumpinute, kumpite zite khawng tembaw pipi tawh kham khawng ngun khawng suang a manpha nono hong letsong ding keng in Solomon pilna dong ding pai uh ahi ve. Hong pai uh leh Solomon kiang a tun takteh a galzak sangin nasia lua sa zaw uh ahih tak ciangin a letsong puak kei uh a khat hong sin lua pen ziahziah, pen ziahziah ciang Solomon pen a tut munah hauh ci ta. Amen. Amen. Khat vei bang Solomon pilna khat no zong za ngei na ci gen leh nupi nih ci ve aw. Tua nupi nih pen a ihmut duhdah nu pen nasia lua ci. A ta uh delh lum. Hi la ka lom zam kei ni maw. Ihmu lua, ihmu lua, a ta uh delh lum ci. A khan na cia ta na si leu na cia. A ta si pen la khian khian a lawmnu ang a sial in. A lawmnu ang a ta nungta pen ama ang a sial in. A Ai le, a lawm nung khan lo te, et te, a ta na si na. Tua ta si pen et le ama ta hi lo hi. A lawm nu ang a kisial ta pen ama hi lo ma thei te. A ta hing pen kituk, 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 kitong tong in. Kumpi ulian te tua kikhia ken. Kah toto, a thu kah toto. A tawpna pawh man thu khensak suk lo. A tawpna Solomon kumpipa kiangah hong tun teh, Solomon pen Pasian piak pilna nei ei mah. Ka lai sai, hih zah takah thukhen a baih mahmah ei, hong paipih vo. Temtawng khat hong la vo. Hih naupang tumtan unla, a tlang tuak in i nu, a nu tegel, a deih tegel pia tuak lel vo, a cih leh, a ta nei taktak lo nu pen, man lua, man lua kumpipa, na thukhenna na sia lua. Thupi lua te kumpipa, man lua, i ko zah tak kitu pen kumpi gam kupuai sak sa le, a lang tuak a nung tum sak sak kong pen thuman thutak hi. Okay. Lale, a nu taktak pen hi mu ci. Kumpipa, ka ta a sih sang a hing hi zaw hen la, amah hong piaksak mai uh. Kap liang a hong gen takte, kumpipa, a nu man pen hi hi, a nu piang uh. Khut beng in Topa. Pasian in pilna hong piak takte, na thugen kammal khat in hih ci zaw lai leh cih om nawn lo ding hi. Mi khempeuh lungkim in buaina meikuang mitsuk thiai ding hi. Tua na deih leh Kha Siangtho letsong khat kihel hi. Amen. Lamen in. Pasian in hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Joseph, Egypt gamah a ute in sal dingah a zuak kim lai, Pasian in a laptoh nopte pilna pia hi ve. I theihsa teng mah bangin a tomin gen leng, Pharaoh kumpipa in mang lamdang khat hong mat takte, a khia thei kuamah a om loh takte, a tawpna Joseph kiphawk in, kumpi inn ah kipaisak in, Pharaoh in, Joseph in Pharaoh mang hong khia hi ve. Pharaoh kumpipa aw, bawngthau sagih cih pen kum 7 hi. Kum 7 sung pen gam sungah kihau mahmah, kihau mahmah ding a, kigai zo lo ding hi. Tua khit teh bawnggawng sagih hong om kik cih pen, tua kum 7 a cin ciang kiangpi nakpi takin i gam sungah hong tung ding a, kinak kial lua kisa in, tua bawnggawng sagih in bawngthau sagih valtum a cih pen, mite in ah hauh kum kum 7 kimangngilh ding a, gilkial lua in kiom ding hi. Pharaoh kumpipa mang Joseph in khia hi ve. Pharaoh kumpipa pen a lungkim lua hi ta. Tua leh tua a mangkhiat tawh kisai nawn lo kam khat, pilna kam khat Joseph in hong pau hi ve. A val a hong pau khia hi ve. Tua ahih manin kumpipa aw, pilna kam hi ta hi ve. Mang tawh kisai nawn lo. Tu-in hih thu pen hong tung takpi ding thu hi mawk ahih takteh, kial tun hun teh na gam sung mite a mawk puk sih loh nadingin, hauh kum a a kigai zawh loh sungin san lianpipite lamsak inla, mipil misiam mahmah khat uksak inla, kial tun hun teh mi a puk sih loh nading, tua mipilpa zekna nuai-ah an kihawm ta hen. Tua hi leh na mite si lo ding hi, a cih lian leh, hih pen mang tawh kisai nawn lo hi maw? A cian pia hi ta hi ve kumpipa. Pilna tawh a cih leh kumpipa in, hei Joseph, ka gam sungah nang zah val a mipil om kei ei, nang bek mah hi pah ci ei. Kei pen kumpi a min puang i ning in, nang pen ukna aana kei lau cin a khut buh suah in ukna za Joseph pia hi. Khut beng in Topa pah. Thonginn sung panin, sal hihna panin, thonginn sung pan kumpi za a ngahna pen kamgual khat a pauna tawh siau le. Amen. Amen. Kha Kha Siangtho piak pilna kam khat a pau ziauna tawh a ngah ahi ve. Amen. Tua hi tena ta tuni zakhan ding cih khong, ulian suah ding cih khong, lamkat panin Kha Siangtho pilna tawh kong bel lecin ol mahmah ahi ve. Topa in hong piak ni teh hong pia, hong pia phak mawk ding ahi ve. Kol kol le a pia teh mu ve lo ve. Na kam na tuah ding kisam ahi ve. Pasian pilna ngahte a paute mi lungsim nuamsak a, pilna ngah mel lote a pildan kan in paute mi hehsak hi. A pia teh lo, a kam tuak lo, mi deihsak dan khat a paupau napi mi zadah tektek. Mi cian pia dan khat a mi zadah tektek. Mipil Pasian piak pilna ngahte hong paute mipi khempeuh lungkim kei ta. Amen. Huai bek pilna na deihna tang lo. Amen. Halleluiah. Ka cih tak olsia cih tak a ol ding mah ni dena Lai Siangtho gen a Kha Siangtho hong piak letsongte mi khempeuh phattuamna ding hong pia ci ahi ve. Amen. Tua pilna ngah zenzen kei leh thu mang a khiat kei teh zawta bang thonginn sung a lut kik mel bang i thei de. Tua pilna tawh thonginn lut gen lo, gambuk ukpa hong suak ahi ve. Halleluiah. Amen. Ute naute, a hai dingin kilamen ken. A pil ngiatin Pasian nang teel. Pil mawkmawk hi ka pilna kong gen pen laitang tawh kisai lo hi. Degree tawh kisai lo hi. Thutheihna, ei pau tina, cimna, thumuhna, na lungsim laitang na neih khol a, na sunglam vak kiukiau pilna, thutheihna, pautuahna, uliante mai thugen ngamna, na gen pen tuakin uliante tui ziahziah ding Pasian nang zang thei hi. Amen. Jesu tapa, Jesu tanu hi ta mawk ve cin. Kha Siangtho i ciamteh hi ta ve cin. Jesu san tawh kilei khin hi mawk ve cin. Amen. Amen. Na deih uh hia? Pawlpi sungah kisam, innkuan sungah kisam, nasepna kisam. Taktak ci. Hih pilna kong tawh kong gim lua nasep vanvan, lawi dan a teng dektak lian kun khau ka sep det zaw kul lo. Ol no taka thupha ngahna hi ve. Amen. Topa Jesu pen ei tawlna hong pia ding a pai lo, tawl damsak ding a pai hi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Na deih uh hia? Ngah khin ta hi ve. Praise the Lord. Amen. Kha Siangtho letsong nam khat pan pan a hi. A vekpi na gen dah ni. Na lunggulh mahmah ding na ci ding ciang khop uh gen ni. Tua khit teh khawl vet sem ni. Manzeh, a vekpi gen leng, zingciang vai kuan zong om ding teh, pek kei. Khat gen lai ni, a khit teh khawl ni maw. A ban na ngaih nop uh leh, ka website te na ngai le uh cin, a genna hong kawikawi khai ni teh. Tunung in ah, hih Moline a cihna khua, Illinois ah, Chicago khua gei ah, hih thu nakpi takin ngen ing. Amau zong video zaih uh hi na. Online ah ten video a thei kei. Zamting khante. Tedim a Kaikawi tupa pa Zamting khante. Nei hi. A vekpi in a kicing takin tua gen hi. Tampi tak gen kei, i hun in hong cin lo. I crusade ni thum pen mah zom lai ding i kei ngal lo. A nihna, Kha Siangtho letsong nihna. Khuazan ready ta tua ka gen ding ta khawl. Word of knowledge ci bo. American te ne te pau lan lan di bo. Word of knowledge. I Lai Siangtho bang ci maw ke? Thutheihna ci. Theikang bang gen hiam theikang? Kawlpau. Manglai ah word of knowledge. Kawlpau ah thu thui nyan. Thu thui nyan. Cite. mi thusim theihna, mi ngaihsutna kong theih kiaukiau cihna hi. Amen. Na leu hia? A cih teh, a sia khempeuh phawk kei ni ci lo hi. Mi phattuam. Ni khat Topa Jesu inn khat ah Pasian thugenna om leh, lawmta li in ah, a khut a khe a si a lawmpa uh deihsak lo mahmah ciangin, Jesu tawh kimu leh dam ci, hong pai tak mah uh leh, a inn dim ah mi na tu zihziah, kongkhak dong ah mi na leng kei a, a lawmpa uh pen tumpih zo mahmah lo. Tua teh tua teng bang ciang a upna uh leh a deihsakna a na siat dan. Inn tung khum tung kah viuvial, inn tung khum va khum va vut let cian mai mai. Mai si leu a, tua deihsakna zong na sia sa lo lo. Lawm aw, i ci ci sa mah, mi zahtak zong piang kei. Ci tawh ciah leh lawm piang ai bia ai na leh. Bawm ciah sawm pen lo. Hih lam kongvang pan lut thei lo leh, inn tung lam pan leh lut ding. Hi maw? Jesu na mai a thu gen leh, inn tung ging damdam kei. Jesu thu gen leh, inn tung en to leh, gen leh, a vui a nen kong kia kia ta, ging tektek, thu gen leh, mipi in zong en leh, themthem ah, inn tung pen vang tektek, vang tektek, a vang lian tektek. Tun bang le thu phau thuen mu ta te a kisuai. Ai, upna nei taktak te pen upadi kong thei nawn lo. A deih a ngah ding pen ngaihsun hai ta ve, halleluiah. Ta le bang dian khop ei ci te puan za tawh lawm pawt thei ta khak khih in. Tang taka Jesu mai taktek le ka tu dia Jesu. Jesu nen khut zaw khe zaw khat, khut si khe si khat pen lum ngeu ngau kei mai. Tua khit ciangin a et to le a vang en le hua lawmte a khesuk teng li in en suk kiau kuau. Maitang li kimu. A Lai Siangtho na sim lai ding. Jesu na tu. Hua mi lite maitang a muh ciangin ci. Lai Siangtho. Hua maitang ci ta. Hua a khesuk teng i et suk kiau kuau na maitang a muh ciang upna a mu hi ci ve. Tuni in na maitang ah upna Jesu mu ta hi. Thu dong en ni. Topa Jesu in upna a muh naknak le paisan ngei lo ahi ve. Upna a muh naknak le Jesu pen bangzah tan kin ta le upna nei nu, upna nei pa pen paisan ngei lo. Na khat peuhpeuh sem ahi ve. Kin luai ngei lo, upna nei ta lo, kidam mu kik nei cih bang pha lo. Upna a muh nak le Jesu paisuak zo lo. Amen. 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 Tuni ni sungah upna neite tungah Topa na hong sem ding hi. Topa na hong nusia lo ding hi. Ute naute, mi pawlkhat in Pasian in ka hehpih huaina hong mu leh hong khasiat ding ci. Pasian in mi hehpihhuaite a paisan lo hi lo zaw hi. Mi hehpihhuai, mizawng cih khawng pen tam lua lel in a dil a om in a, mizawng khawng pawlkhat in kei maw, meigong hi nga maw, ka pa a sih sawt a maw ci. Na kihehpihsak huai duaiduai tawh Jesu hong khawl lo ding hi. Na upna mu leh hong khawl ding hi. Amen. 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 Tua hi pen kihehpih huaisakna khawng paupau se den na upna pau lecin Pasian maipha ngah lo ding hi. Amen. Tua leh huate maitang ai leh upna mu lian ei cia, hih pa tung Pasian Jesu na khat sem ta. A upna mu leh hi a lawm ta pen hih pa a damna bang pen siang gen leh ama upna zong hi bek lo ei ve. A lawmte upna tawh dam ai ve. Amen. Amen. Tua hi pen ute naute tuni in thu ka gen hi. Na up mahmah lecin na pa dam thei ai ve. Na up mahmah lecin na nu dam thei ai ve. Na up mahmah lecin na sanggamte tung na lamdang piang thei ai ve. Na up mahmah lecin na deihsak mahmah na lawmte tung Pasian na sem thei ai ve. Tua pen hih pan teng ei kimu thei. Amen. Amen. Tua pen Topa Jesu in tuate upna mah te hua pan damsak mah te Pasian. Jesu in hua pan damsak mah bang ci. Na mawhna hong kimaisak kei lawm ci. A cih lian leh a gei-a tu phengphang lai theite, Lai Siangtho siamte, Pharisee-te in a lungsim sungah Jesu mawhsak hi ci hi. Hih pa mi mawhna la maisak ka ci thei a, Pasian lo ngal mi mawhna maisak thei om ai maw? Ci a lungsim ah ngaihsun ai ve. Phaisete. Tua pen a paukhiat hi lo hi ve. A lungsim zong ngaihsun. Hih pa, hih khut zaw ke zaw pa kiangah na mawhna mai ta e a ci thei a, Pasian lo ngal mi mawhna maisak om ai maw? A ngaihsun uh pen Jesu in thei lian ai ve. Tua pen thu thei ngian kici hi. Amen. Amen. Word of knowledge. Mi ngaihsutna thusim thei cih pen tua hi ve. Tua pen Jesu in a pau lo a thei, amah mawhsak in thei lian na te tua pen Jesu in thak dong. Tu-in Mihing Tapa ci amah le amah kigen. Mihing Tapa in leitungah mawhna maisak thei ahih lam na theih nadingun na lupna pua in tho inla ciah o. Ci le, thakhat a tua pua tho in a lupna pua ciah ahi ve. Amen. Khut beng in Topa. Amen. Jesu in i ngaihsutna thei mawk hi. Amau a pau hi lo. Mihing Tapa in leitungah mawhna a maisak thei lo na theih nadingun na lupna pua in ciah o. Thakhat a tua pua a lupna pua in ciah pah. Amen. Amen. Tua hi, mi ngaihsutna thusim theihna, mi nuntakna a thu ki-imcim theihna. Tua pen mi mindaisak ding lo, mi maizumsak ding ci hi lo hi cin, mi pen a nuntakna a kikhel nading Pasian piakna sung hi. Khat hong gen ni. Khatvei Topa Jesu a nungzuite tawh Samaria khua pai in, sun a tuikhuk gei khat ah Jesu tu in a nungzuite khua sungah an zong dia a sawlkal a, numeinu khat tui tawi dia hong pai hi ci. Mi na gente tua numeinu pen numei hoih lo ahih manin mi tui tawi in a tawi ngam loin sun kam mi om loh laitak a hong pai hi ci i gen hi. Jesu tua nu a galmuh teh a kha man nuam hi. Tua nu a gen ngaih teh Jesu tua nu kiang, "Lawm, tui hong pia ve," tui kingetsak hi. Tua nu, "Ha, nang Judah mi napi in kei Samari numeinu kiangah tui hong ngen mawk na hiam?" Tua Jesu in, "Nang piak tui a dawnte a dang uh tak kik inteh. Kei piak tui a dawnte a dang uh tak kik ngei nawn lo ding hi." Ci khawng tui thu gengen om laitak, thakhat tua Jesu in a subject khel in, "Na pasal va sap o," hong ci pah tai ve. Na zang hiam leh? "Na pasal va sap o," a cih leh, tua nu in, "Ha, ken pasal nei keng," ci hi ve. Tua leh Jesu in, "Hi mah hi, man mah hi, pasal nei kei mah teh." Topa Jesu pen pilvang mahmah hi. "Na zuau, na zuau, na zuau," hong ci lo hi ve. "Na zuau ngen zuau, na zuau ngen zuau," ci mahmah lo. Pilvang taka lungdamna thu ngen hi ve. Tua nu in, "Ken pasal ka nei lopi," a ci leh, "Pasal na nei keng na ci pen a man hi. Tu laitakah na ompipa zong na pasal hi kei mah hi. Tua na ompipa gel lo a dang pasal nga tawh zong om ngei khin teh." Amen. Nuntakna thusim pulak, mi kel luphum pulaksak, ai mi mawh maizumna dia gel lo. Tua leh takah tua numeinu kikhel lian, ka lai sai. Nang hong pai ding cia kigengen Gumpa Messiah hi mawk lo na maw? Jesu um lian hi ve. A um bek lo, a khua mah va pai ding lian a khua la, hong pai ding ua, i khua nawl ah tuikhuk gei ah Messiah pai ei, ka nuntakna khempeuh hong gen thei ei, ken um lo ta ei, no zong pai na ngai ding bo ci a sap leh, a khuaza bup a Jesu en ding le Jesu thugen ngai ding a pai in a, a khuazang bup a Jesu thugen ngai ciang, a khuazang bup a Jesu um ahih ciang a, a khuapite in tua nu kiang bang ci ta, "Den lam i ai leh nang nong genna tungtawn a a um hi ung. Tun koma mit mahmah tawh mu in, koma bil mahmah tawh za in ka um uh hi," ci hi ve. Amen. Tua khanlawhna khuazang gupkhanawhna lianpi nai khat sunga pian nading Jesu in bang zang masa? Word of knowledge. Amen. Thu thuen nian sung Jesu thusim theihna khak thupha a zat ni. Hua nu kilumlet vilvel cia lau mai tunga tu sun tang pia tui tawi nu pen lau lo taka a khuazang bup va samin a khuazang bup pen nai khat sunga khang lo. Tua khua missionary va kuan leng kum 10 a khan lawh lo mel zong kithei lo. Amen ci beuh a. Kum 10 a khat tapa zong, kum 10 a khat tapa zong a pianthak lo mel kithei lo hi ei. Mi ngan ciam na tawh hang ciam na. Ai zong Kha Siangtho letso tawh kopin na sem le kum 10 a kizo lo pen nai khat sunga khanlawhna piak ahi ve. Khut bengin Topa phat. Halleluiah. Amen. I pawlpite tuni thugen nguainguai ciang bek hi lo ding. Kha Siangtho letsong tawh a kop hi leh mi pen sapsap dong kul lo a dim le ding ahi ve. Gen nan cina dam zangna kong tawh kop lai leng ton le kong tawh paite lam pai ziahziah na mittawte kong khua mu ena khelvaite lam pai a pha ka lote lam bengmangte kuang zai a sianin a Kha Siangtho letsong nam kua so tawhte pai ve maw? Hun cik lo cik gen nawn kop zen leng ute naute. Tunin tawl luat lo gim luat lo in Pasian gam nakpi tak a tang zai ding. Pasian le Kha Siangtho letsong pen bang ding a pia hiam cih leh tang zai taka Pasian gam zaina ana i sep theih nading pia hi. Amen. Tunin a haihuai dan tua sat a hamphat nading hi napi mi pawlkhatte in Kha Siangtho khawng telkhial in deih lo sulai sop. Tuni in Africa, Nigeria, pastor pa khat in Kha Siangtho letsong tawh kop in cina hong dam ziahziah cia a pawlpi a penpen mi dim ziahziah leitung bup pan mi pai ziahziah. Nigeria i cih pen leitung bup ah gamzawng a tawkawdawk a omte hi. En tua pastor pa pawlpi pen mi tam lo ve tun tua pastor pan biakinn lian mahmah mi 50,000 tan nading lianpi khat lam ci nai ve. Sweden pan a pai ka lawm pan ka va hawh in ka va en ci. A biakinn pen na sel luang ci. Kham zut ci, kham ek zut in te sek te deldel tang hian ci. Ka laisai gamzawng penpen i ci a i neu mu penpen a biakinn a zai dan le a kham ek kong zut in hi ziahziah. A biakinn zua pen mi pen dam ziahziah, dam ziahziah mawk a mi pen lungdam taka sumpi ke ziahziah ci mawk hi ve. Ute naute, tuni in ah eite biakna pongman pongmawk ciang tawh pai hi nawn lo zaw in Kha Siangtho vangliatna tawh kop in kha thuphate tawh nasem hi zen le. Amen. Khai tawh khat vei ka keu leh, Sia Mung tawh nong pai takteh nong thugen ding a, mite in biakinn khawng a lam nop nading a tuna biaksak ding a. Khai tawh ka keuna thusim uh, ka kel lupum uh hong im khia hi pak sai. Ana kigen na, tun hong gen le. Biakinn sung na ni cih khawng a kipan a baih lo thu khat bel mai. Ai zong Kha Siangtho in hong panpih leh baih mahmah. Amen. A biakinn sung mahmah zong pulak pulua sung hong lut ziahziah thei lai hi ve. Amen. Hi a tuteng hi a upateng i tak a pai siate pawlpi mite Kha Siangtho tawh kidim in Aw, dena ka gen, kong gen man nai lo, Kha Siangtho letsong tawh kidim na sem thei zen mawk leng. Kua sap lo sa mi gim den ve. Kua tu kua ngen lo bang pawlpi lianpi pi ka biakinn hong zang ta peuhpeuh, ka biakinn zang peuh ci lai dei ve. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Tuma kum 5 lai khawng khat a ko Zangkong ka pawlpi uh ah leiba dangka tul teng 2,500 pak hi. Tua leiba teng 2500 ka ngah le thu ngen ngen, an tang tang thu ngen ngen. Tua pen a biakinn ka lei nong ding a Dubai a ciang a, a biakinn lim lai suai. An tang teng kim kot zel, tua lim pen kim kot zel, lam to zel, a tung tuan zel, kim kot zel. Tua teng deuh hun beibei. Tua le ni khat nupi khat i thu gen pen hi sa, numa na ci khat. Ute naute aw, i thunget dan khial ve a maw ci. En i sum teng 2500 pum nget kei mawk in. A teng 150000 sang a thupi zaw ka dam ve aw ci. Bang hiam ci. Pasian hong piaksa hih Kha Siangtho letsong nam kuate i pawlpi a om nading thungen leng hoih zaw hi vaw. Tuate nei leng hih teng 250000 le pen hong tung pah dih vaw. Hong cih teh ka leksak ka lungsim hong kiam mai ve. Amen. Khat veivei teh en a thupi zaw hih Kha Siangtho letsong hong pi, hong kipiasak gige pen don lo, thupi ngaihsun lo. A tua kipiasa pen na don na thupi ngai, upna tawh na san na zang hi leh. Tuni a i ngetnget thute pen nget loh sang tung ding hi ve mai. Halleluiah. Khut bengin Topa. Tua ahih manin ah Kha Siangtho letsong tampi takte a ngah ding Topa thupha pia ta hen. Na lunggulh le ken a patna tua teng gen ni. A ban na kan in. Thu na ngen in. Khit a khat tute Lai Siangtho sang na kah man a, na kah man kei zongin Kha Siangtho letsong tawh kop peuh lecin Lai Siangtho sang siapite sang a pil lo Kha Siangtho hi. Nang hong hilh thei ding hi. Amen. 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 Tuni-in Pasian zat theih loh ding kuamah om kei hang. Topa nong zang thei ding hi. Kha Siangtho letsongte a lunggulh dingin Topa thupha pia ta hen. A ngen dingin Topa thupha pia ta hen. Upna tawh a zang dingin Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Amen. Jesu tanghial na neih nungsang, Jesu in a sisan tawh a leisa, a pawlpi hong piaksa a letsong, Kha Siangtho letsong tawh i neih ding Topa in hong deihsak hi. Tuni dong bang dia neih lo hiam cih leh, kei pipi in tua bang ka ngah ding kilawm kei teh na cih ciang hi zong hi. Ute naute, kei pipi cih kei, mi khempeuh letsong hong kipia hi. Letsong cih teh man ngen lo. Na tua cih leng kipia ding, thu na nget zong leng kipia ding ci tuan lo. An nizang bangzah na tan leng kipia ding ci tuan lo. Siangtho zong leng kipia ding zong ci tuan lo. Ka cih teh siangtho ken ka cihna zong hi tuan sam lo. A nin li diak mah zong zang thei lo. Amen. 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 Na deuh hia Kha Siangtho letsongte? Na song, na kan, na ngen, na sang, na um, na lah, na zang. Amen. Mailam ah hun pai ngahte a ban zong ni. Tute tuate ko a duh lai pipi man khawng ni. Topa thupha pia ta hen. Tha na ngau hia? Hong lim to le. Letsong khawng nong piak uh, laim khawng nong piak uh. Lungdam. Topa thupha pia ta hen. Vekpi tu-in ah thu ngen ni. Kha Siangtho in nang hong zang ta hen.